O le ua whaailo le lau tifa o le moana. I mana wanga pa ia a le atua sa alo whaiva ia i le au whainga luenga tutofi a le atua iso se whata tapua ai. E manatu foi wasa sa wha aoti le uto a le whaimea. A wale tapena ino si o tātou watunu i le soifua wha le wha tua. O le foi wa tātou au lia le masina wha ai o le nei tau sanga. Ma wa tātou folau i le malu o le taitai mane. Le alofa o le atua i le nei fo i masina lona se furu male lua o le tau sanga. Lua fe se furu male iwa. Ma lo le folau, ma lo le tapuai, ma lo fo i le soifua manuia. Le maut Samoa vi ingo le atua se lau tesi male iwa wha mo tubi ACR tu sa o atu i Bankstown i sini au se talia. Ma alua ma le kou wha mo iwa wha tesi male tolu. Le au aunanga o lo tautua ina le mamalo Samoa i se o tātou tofi o Samoa. Lua sulfai tu la fitu aso le vaiaso. Lo fa tautai le fionga i le ali pule ia ata no Crichton. E te MAIMOA mai whaafonga mai mafuta mai. Tala i meo tupu tau tupu le a tupu mai Samoa. Ia mei se fo o sini au se talia nei au Viiga fo o le atua soifua. E pe o na langina i le telo au whaipese mai Samoa New Zealand ma au se talia. A wala au whaafonga mai Samoa. Mai se o lau MAIMOA mai le tatou wala ata lau YouTube channel. Le 25 Foundations of Samoan Worship Songs. Fatalo fatua i ma. O falo fatu i au na tofi le atua i so se fata tapuai. Ma lo le soifua manuia, ma lo fo i le tautua, ma lo le tauata i le neiaso. La wafionga le sea o le kalesia metotisi whangu toma latai. Whapea fo i le whalitua i a kasa lautele. Sunga i tausi mtanga luenga o le kalesia metotisi mana i o latau whalitua. E whatalo whatu POLOKALAME le anganga whaaloalo. Ma lo soifua manuia. Whatalo whaisunga i to ino le kalesia e whakasa. Mana i o latau whalitua. Sunga i whawhianga inga mo latau whalitua. Fionga ia pātele maakusi, pātele pa i o le itu ainga sao le kalesia katoliko. Whatalo whatu le anganga whaaloalo. Ma lo lava le soifua manuia. Ma lo fo i ngā lue ne yaso pa i o le ali. Sunga whawhianga inga so o se e kalesia. Wala tuai le tapua inga Samoa. I sini au se talia nei. Ma lo le whai o le whaiva ma lo fo i le tawatai. Whatalo whatu tato POLOKALAME le anganga o le whaaloalo. Ma lo lava le soifua manuia ma lo fo i le folau. Whatalo whafo i nei tamamati na matua le tapua inga Samoa. Ia o lo tapua ia whaiva i le aso ma le aso. La tau tapua inga mamalo e umanuia ai whaiva o Samoa uma ma lo le tapua. Ma lo fo i le onsa i tinga soifua matua lo iai o tau. Ia whamoe pea i le atua. Fua i mai ate o tau tino malo si ma le tino malo lohina. Ia ve ese ai nisi tinga o le tino. Whatalo whatu i le anganga whaaloalo malo lava le soifua manuia. Whatalo whalipa i au ainga le mamalo le whaafale upolunga. Whale tua matausi. Mai se lave loa Samoa uma pa anga le tioles. Se lau tesi male iwa whaamol maut Samoa Viiga le atua i sini Australia nei. Whatalo whatu i le anganga whaaloalo. Malo le onsai. Malo fo i le soifua manuia. Whatalo whalitato wala ata. Lungo lau YouTube channel. Fea lava staff o neke lope o lo e mafuta mai ai. Fea lo leo mafonga le pule. Whatalo whatua le POLOKALAME nei a te o tau whaatai mafuta mai. Whaatai fo i tusi mai. Whaatai fo i timba inga ma whautuanga. Alualua i pea i luma le tatou POLOKALAME. Whatalo whatu i a te o tau uma. Ia fea lava se tafa o lo atia e ai lo ainga. Ia manuia whaiva matiute o lo whianga iai. Whatalo whaiso tātou atunu whapelepele i Samoa. O lo iai ainga wo mai e masani. Whatalo whatuai le nganga whaaloalo i au na tofia le atua iso se whata. Fea se alala whanga o lo whaafale le maluai o na o le tala ina o le tala elelei. Whatalo whatu le o nanga nei. Le saufa ingata mama tina malo lo manu malo. Wo tau manu malo mai whainga tau le ngaluenga. Ia whaatalo whatu ia te o tau umai le nganga whaaloalo. Malo le soifua manuia, malo fo i le folau. Whaatalo fo i le au mamalo si o tātou malo malana masiofo. A fionga le palemia malona whaletua minstau le kapeneta mana i o lātou whaletua. Malo le whai o le whaiva malo fo i le tautua i le atunuu. Na lava tofi matiu te o lo whianga iai.
malo le tautua. Whaatalo whalipa i o ainga ma lātou tama o tama foi ma lātou ainga. Le uso ngā pule mtu mua i tu au ma lātou ainga le taima le va au fonti. Sua ma le vai whanua fofoma ai tūlangi sa ole ma sare au mua ma le launiu le sailua. Le afio whaatui le to o whale ula le la au nā matasi. Ma upu ia te ore mo tsa. Whaatalo whaatui le anganga whaalo alo. Whaatalo whai Samoa so whaatasi lau langi a toi. Fionga le tamaitai lo ia unasa iuni sa polu. Ia malo fo il tautua tunu i le fo i pito la au o lo lua whengai. Whaatalo whai le anganga whaalo alo. O e maltu la fono. Fionga i le sao. Fionga i le stileot le di lo ia leot sua tele tu fele whapea fo i whalitua ia Vivian malo so i fua manuia. Le tatou titi sal mana au unanga SS whaatalo whai le anganga whaalo alo lau whetalainga mo talo. Whapea fo i lau tausi le mamalo le pūlenga lau fionga le au pepe. Kristu ia, lau sunga Kristu ia. Ma le mawalunga o le tatou titi sal. Whaatalo whaatu le anganga whaalo alo. Malo fo i le tautu atu nuu. Talo whai le fionga i le ali pule o le leitio le kou wha moi wa whaate si malitolus. A Samoa le fionga ia atanoa Crichton malo le soifua manuia. Malo fo i le folau. Whatalo whaloa ia mo i lātou oe o lo mawhatia pia i ngase o tino. Ia malo le on sa i ngase o lo ia i o tau. Whea lava se mea o lo o tau mafuta mai ai to tonu o lawa Maota ngase. Ia i whatalo whatu le POLOKALAME o Maota o VIVIIGA o le Atua mo o tau lava. Ia vea ia musiko nei POLOKALAME o FIAFIA loto. Ave ese ai nisi ti ngā o le tino ia te o tau. Whanau manu pea i le Atua. Ia wawa i mei pea malosi man whamanianga ia te o tau. Nei tamama tina mātua o lo mawhatia pea i ngase o tino. Ia mei se i lātou o lo whaia pea le whaiva le tāpuai. I pāanga le tātou wala LENEI. I le patalo fati le sunga i le uso ali i le sunga i atu la epa whai ai mal falitua i a maunga mū. Fionga i le alo sina i a futialo mal falitua i a ana rosa wha amusu whaleono. Whaftaitele lava le mafuta mai le aso ananafi. Whatutu mue le atua mea u whaangao ono o tauanga le lei. Ngata tato POLOKALAME nei i a le mafutanga fo i male a fionga le tapau whaasina i tono e kalesia. Le tina matua i a leata, whaatalo whatu le nganga whaaloalo leata pese. Tui masevi a pulu wa a isola tala i tole a foa. Fionga i a le li o whareti malfalitua i a wheto ai. Fonga i whao le vai maunga polo ai, whaatalo whatu le nganga whaaloalo. A whamasanga tafinga malfalitua i a ola i tai ma lore so i fua manuia. Ia mei se fo i a mafuta mai Samoa le fionga i a poto, whaatalo whatu i a tangaloa malei. Ma lo lava le soifua manuia whaafitai fo i le mafuta mai tātou POLOKALAME. Mei se o paanga uma le tātou leiti o nei. Ia e awa wai atu pea le tātou whaatalofa se iau fo ina uma le tātou POLOKALAME nei. Ia aivi ia le atua o tātou mafuta pea pei o na masani ai. O lea ua matalia fo i tātou POLOKALAME wha malulu at fo i o na ua whaisi tuai mai. Tele lava fo i le pisi ia a tamwhai lava ina ia whataunu uina tātou POLOKALAME pei o na masani ai. Tau au wa ai tau tuaina lo whita mafuta mai. Fionga le tapa au whaasina ia tole a foa, lua moa tole a foa. Mai leo kau ngalo le meki sauai. Karisi ngalo ai te mangalo. Mai fasto taima vai puna whapea fo i tātou insinia ia mai ko tole a foa. Ia malo unei tangata, ayo ainu u ilinga noa li tia sawa inaya. Mai sala ilua sawa i solo lufi. Fale apuna moa. Fatalo fatua ili nganga whaaloalo la wafionga le tapa au whaasina tole a foa. La wafionga le tuia ana ave au malanga. Whaululunga le ainga maalosi. Le fo intu inati ia iao le tonu mai pea. Ia se vai ane fo ila usunga le presteno le ekalesia maalosi. Ale katoliko i ruti hio. Ia a o lau fitala inga la ulo le tau lau niu. Ia o le fo i whaululu ia le tatou POLOKALAME nei. Fatalo fatu le nganga whaaloalo. Maalo saifua. Ua fufusi ia umea ia. Osa se mea foua. Ia, taitele lava mo whaafeola i mai fo e lau fionga tau sala. E fufusi lau kadina o makwa i bebela.
Ya, malo foi fa tai foi malo foi le fa ta lo fa foi le malo le au fa fonga o tato atunu e. Fia fa longo mai le Maota o Viiga. Le tua ia te talitonu ia o pa ia mo sai la fionga tau sala. Ia e finga ta foi o le sunga le ai o nu le mali toa. Ia po lo fionga foi linga no tau sala fa sala laure tato POLOKALAME nei. Ia te manatu o lewa fa ta lo fa le atunu ia te lo a ulava na le o ta fa ta lo fa tasi. O le nganga maulunga ua toe maua me foli nei aso mua le masina o te sema ia mo le lua afe sifuma le iwa. Ia le ua sili atu ma le tausanga ma le afa ia ua whaile tātou POLOKALAME. O le situ nanga ia o te talitonu ia whaasfianga ma losi mai le tua oka se mangaia. Le at whaatalo whalua ia tuai lau sunga ia po lau fionga fua ilinga noa ia nei TAIMI o tali foi le malanga mai o le tatou nuu mai fale se la. Le tau nuu mai na to ina nei e mai nei e momoli alo ia lato whaaftai i le atunu. Le au le afo le tala fuina le ia sa tu umoi lumo le atua. Ia le wa tepa ula wa kanai ula ia le wa tila mai. Walau ula futi. Ia nga ia le la wa tele ula ole nu o farse la walau ula le aso na nafi. Ele mo le afio anga i le FIAFIA. Ia manuel la to fa mo sa tu ulu mo le tua. Ia se TAIMI ia tau no mo tofir tato i tu malo. Le fanga ma farisela to mo le tofi le tu malo le fionga le matua ia va fuanga ia fa pe fo ia de tama matua ia ausali lo ia pe to yutai le kalesia mo le nu ia fa pe fo le fionga ia le tua va matua sa tuala le tua ila lio ia le lo anga mai e mo moli alo ia se fa tai wa mene lo fionga tosal e tele na uma lo ia fa mo me fa pene so solo lotto ina mo le mai mo moli fa le ele lava le to kongo le hol langa o isi mea lofa ele vakua fingale ele waku kangaka ala sa vaku fingale mangai ala le ko e laku nungal POLOKALAME sila mai anga kangaka ia alo na mo di mau le sa ho o kulako mamole ko sifafka ia per kunanga ya tau fai fa malo ile anga le male lofo le atua o mau fo ngai aso mo ngai o ngai masinga o te sema ile lofa male anga le mai o le atua ia le ua tatou folaulau atu fo il fai ungo nei o le nei tausanga lua afe sifun maleiva ia ia le atua mfaaftai lo na anga le malo na lofa ia ai o le asonafi ia o iwa kaungua ia le kala fo ia le sino makua le nga oke a ia o oke la lo matua fo ile ai ua fai sauno anga ale faltua fai fea ele fa mau popo ia langa maftanga tinai le fa mau popo o kia la lo matua i le faltua le maftanga tina ia fa longo ala le o le sfoi lo matua na toitaia na o le maftanga tina fa longo ai ia o lo foi ia le tu pale atina matua matama matua pe fa longo kwa la e fa le tonu le fa fianga inga po ia e pe lango ia to ina malom tua no lango ina au na le tua ia ma fa tupu ma losi fo i mo le au fa ia le ngaduenga ia na o ma le saunoanga o te le faltua ia so mai lo malom tua mai fai fo saunoanga no mai lo mal kalom kua ia ai o tina ele se kufa amanga on me la le nei na ele ia se tu fa amanga e o umani ai moli alfa time alfa malo le fio anga o falsela fa tele fo ia te la to o e sa lango ina alfa moi o le lango alfa moi e pensa o no fio ngata pa fasina yes time ia langa tau fo fa sta o fa tai langa le sa fa angia fo lava i lunga ta POLOKALAME nei ia fa tai lava fo i moe sa awai i le fa lango ina fa moe o si ala fanga o fa le se la ia ton fo i se TAIMI o posiva fo i se o to afio anga ia ai vai mai lava sa la atu ia so si mai fo ia le fo ko la atu so fo io
Matalia foi ele lo matuana na vili mai nei Australia. Matalia foi o mene o famo me fapene. E ta vili mai e nei matu e Samoa. Vili mai e tau tua nan mele vai mele oferta male oferta mo pen yamin oferta mo pen yata. Ya era na vili mo listinali ja so mai. O fei so tama. Fei ai e. Ya to anga e ole lotu mo e famo popo mena. Fa mai lo tala le afina le tali tamatua le altinafa mai. Ia o tamana pentala ia le vo loko ai le papu fa melo matua ia le mesi le nga loko papu e le no la no makua o le papu le se farsa o le papu o le me e ingua ma fa ila o peki so fogua o le mela nga le kabidi mai Samoa ia kau ko nga longo me kawang fa na mange foi nga le fa fonga mai ka ko FM Samoa ma tato ka Samoa a tabili mai nei ia mantua ese le papu ese le falsa e me ane mo fetu nei o tamana la la popo mo singi le papu me ta vale le tene na ele fai taru tu spa ia le papu ele o le papu o le fale na e o ai tanga te fia e me la lan le se nga ma le vidi mai la si asi ainga la o lau i Samoa e ta o mai wa vai lan tama yo laula e fale i ko anga fale fo i lau le o nga yaso ia e walu lo ai o saunela mo fa mamianga na le wa sa wa i lau o ngusila la ku po e Australia ia ia sa lo lau ma wa lo nga luenga ia ko anga ia lau fa nga luenga fa mo ina la ele kampangi kinga i lo vai lau a pe fa mo e nga ile misi singa luenga ia mea lau tupu, sa ua vini mai loa Samoa, ua vai ia to ina lau, ka mga luak. Sa uloa leo lau e whailang whaangoi, whai mai loa leo lau ki lokolora pule, whai mai loa leo ia lau. Pi se mea e mna o ai fia whai mo ia, whai mai loa leo kala lau. Yeah, me off work, Samoa ring, my dad very, very soft. Ai mai scape se le toia no fa mai ma se pese na mo le toi foi no faanga ia mfa felo ia tu foi le fa sauni tu foi Christmas in my dad very very soft lua festival no maleiva
Tos fulma le ona minute ona tale o le itu lai fitu tau mafuta mai musika matango fie wa foi tata fa felo iatu ile nei fai ungo nei tau sanga tata fa sao ni es foi mo Christmasi ia pe ona tata masani ai fai ungo nei tau sanga tole afo Ioi, ma tau dia vai a o melo TAIMI nei o pese Christmasi ia le la sa sai tata o le si mea na fina vai a patele a makusi na fusu na pese. Ioi. Fa pe ata ita ia le lo le fai au karki kala. Ya o te manatu mo me o fai au tala vou. Ia tupu fa tu langa i le ngalwenga le atua. Ia ma fa FIAFIA le mamalo le atu no. E na usu le pese o fa pese love song o tamalo. Ai usu fina le pese te le lala na mana o iri usura lota nu e fai o tato mo ai usura pese patele ma fai na fa manjang. Ia re mo fene nei fai au fa mau popo le tulanga le ne sa no ai mo fa mau popo le no o le fa mau popo le lo sunga anu o le fia mau al vai TAIMI le la na fa atino e le afianga o farsela na ile mafai le na fa mau popo mai malava e na mai e mai e launch le mai usu le celebrate le CD por TVT pese na mata mai tato POLOKALAME le tato POLOKALAME o pese ia le mea sa silina mata ina le neafi pese o ki kala. O ki kala ia te loa e atiau ia. O ntamene ta vale o whanong kono whanka a kua le opem. O whanong aku e se le mani o ki kala. E la ngonga o masi fofonga. O leo o upu. Ko sa peke le loa o le pese rea. Ai whanong le leia pe au se perse lauta. E mangingo le. Ai a kāmenga e trauma machine o le mea o le kimpa lau o le piango. Papa o mai ua mangia le whaki. A o upu haka kou. Ua mangia le whaki, mangia le ia a upu o le mangingo. Ai vai e a wharsela. Ia ngai aki kalasalu. Ola se mangingo leo. Mangingo leo e uswa palangi li sila kopis. E uswa Samoa li spes. Ia songa pes palangi. Whamai, sa ili muan marot le tua ya fa tai le vai la le fa le tua le ia pol masofo fo ia le tofio le no ya va anga pauto ya mane fortu la i me le ta mai tai i le taleni sa manatu to tele la ta leni le ia mane nei ara lo la tu esel mane o vi ingole tu e ta mo ki kala i le mo malai ai vai la i lungo le tu langa le ya e ki kala e pe pese o fai pese ato ya se o mai na tale na ila to pese lua se fa fonga fo le maru le tunu ia le awane i fa pe ale skapi ango le fene fai pese lot wal mele ne se asa va ai tato e kalesia o kaski kala ia tailo ia i war ko e kalesio ki kala lava no mana ia o e fa pena o ia la ngona to le fo ia ona lai e tato kalisia ai o ia a supese sia mata o ia kalisia o mana ia la taita ia fa alongolong e ngoka pole ngoka ia ala evi ia ile i me umala e fai manga lu ai ia ele ta wale e mata le telefone ele ta wale ele o ka woso esele ele ta wa ia me fa inga luenga e ta wa vi ingo le atua pole ala val tu langa ia vi ingo le atua ia on me sili nana na fata wa ina tato i fa inga ta ulanga tangata o malava wa e tele ai sauni avela vi e pole a o e pole a le fa inga fa ia la ta ulanga ile atua al vi ingo le atua ta fa fo ile atua ia mo le la fa tai wa le mo la to ia sa fa fonga mai tato litio ia len fa fonga mai pese asi ale siti si va enga sia o len tau amata to tato POLOKALAME ai se tau se ki tato video ona mo walu ngol tato wala hata ona faisi tato to ai mai le la pe tolu e pe fa la to pese ia ta ia fa fonga mai foi le fa fonga mai litio ia mes foi mai mo mai fa fonga mai foi i lunga o penga te whailangi. Ia o pese nā le, sa unia kita,
e ki kala lea ka vika lea. Le si mea i rau whiona tausala. Matalia na, ia manamnama foia, o le mea leo le musika, ma le mea leo o le pese lotu. Pe a usu tono whaisa, e wha maua ai le viiga o le atua. Matalia na a launga le whaiwhiau. Po launga le whaiwhiau le upu folafola, ia po le upu mo lautu ngia mo naso. E whawhanga ai le whanau o le atua tu lau. A launga le whaiwhiau, e mana mia le pese. Fa maulunga ai le viiga. Longa vinga la a laku launga le whaiwhiau, peo whawhiringa, ko so le siva luma le launga le whaiwhiau. A laku lo le pese a yulia kui kua. A le leina le pese. Alla se mangia le alu le upu folofola le atua. Le au nganga o meni o viiga. O le taipei reo tangata whinga le a siva sesi. No atu le siva tua ia e le ngata la yuri. A la tito mai tua. Whaumal pese. Lawa mana ia le siva taupo. Ia te au nai. Lawa mana ia le siva taupo. Ia o le sina o le fia vai le siva mana ia le sautu. Tia rova me amitonia la a wala mai la whapeo o le te tata e le wha i le nate. I whatu ona sai. Se umale le siva mana ia le paula. Le winga la a mana ia la unga whaiwhiau. Ia o le siti apolo. Wale maria. Whame umile la unga. Pia le winga ngara whamkarang. Lawa mana ia la unga whaiwhiau. Wo o le whaiwhiau. I le kule inga o mea maanga ia o whasi povi mwaswai masi mai ai e whanau le tua. A wale maria i le whamisi wo umile la unga. Pai makile le waki. Pia o tu langa na me o vi inga le tua ia malamlama. E le whao le vi inga le tua ia le launga. E le whao. A e whai mai. A e tatalo. A e pese. Wa e tatalo whaadua. Longa wingala a mu ia oe. Pe te aru le lotu. A le te tono le o whai pese. Ai maisela ai pu e malo wata o la te pese e le au ngā mon temi nei a lisi luas fultau sanga sa lolo kwentora fa mai vai a papara le siva mai ia papara le siva mai ia mara le pese mai talo faile le au mama le temi nei o le vai no fa o ia ma failo mama temi nei le mau o na fa manyanga ai sia langa le loto e le fitala i le loto. O teimi nei o tangata keisiano. Tamawhai e whai. Ma mta le whai isa la elu ngano i e maua le ngangal melea. Isa la elu uma se melea i ona tuu leo papa maa. O papa maa ia ma mea umai e wha manatu e mea sa tupu nā teimi. Ia o teimi nei o isa la elu. O le toi yaini papa maa. O uma nā teimi. O teimi nei o CD, o DVD, o Blu-ray, whatever, o video, e wha manatu e mea tupu la teimi. Ia wharsea la ia, o lea ua iei lato papa maa aulo, o vi inga o le tua, e wha manatu e na whaiwha lato veru mua, mana ia foi. A ua sili atu lalo no lua rea, ua sau whaatasi, ua sau o kikala, o la ei, o kōnginga, o ula mole li, o vi inga o le tua, e te dawana au le lei uma me uma. A mata mai ai le ki kala i au le lei, ka ki kala, keim pese, pa a solo me ma kōnginga. Ia kōnginga la le pu le wa e kōnginga. Ia te sila fia fo i lau whionga ta pao whaasina. Ia i le langona e mawhai e le pese na la aunga. A le pese i wala wa o ina. Ai le mawhai e se la aunga na pese. O le lau au na ia tau i loa i nei mea tau pese nei mea tau lau. Ia wai a mana ia musika, mana ia vi ingo le atua. Ia wala vai ngā kai ka wokale koe fia whaalongo se lau. Wai e fo i le skemi ia fo i le sfai launga, fo i le pole sfai fia fo i le aua. Ia le mea woka la wai kai mamoe lea, peol mamoe lea le whaalonga ka. Ngā launga lo lea launga whaalonga ka al mamoe. Ka kia launga mamoe. E ili si menga ngā makamaka. Inga whai whaunga whai whiau. O le mera ke ngofo kilo. Ke whaafikai le ngai whai whiau kaukara sao. Whai whiau lau whai whiau. Pisi meo Amerika ke le ropo ofpea. Ko le sau ke meo whaunga whai whiau. Whai lau whaunga whai whiau. Whai mele kara koe inga le peo le sinia ngapa le... Le whau whai whiau. Whau whai whiau ia. Ma ioko. A le uma le kako POLOKALAME le whaunga o kua wem whai whiau. Kakua ngā ma o kou. Vea o kou whai whiau. Aunge ko aku ko uroku. Ka oi ko fala vlaf. Anua o e fai o fala vlaf. Famela mo fa on mela o ka mo fa. Vai le uroku ngai. O kele uroku. E laku fa au o pa ai pupuka le uroku.
Ele levanga ro va ku pa era lo puka vai. O kaliele ai nga ko fa unga. Ai ko fa mai au ko kaliele nga sa o lava le upule te tau talai. Le simia a fenyo fa lave. Awa quero cara loko oela era nyo fa lave. Alu e finyo e kele ila ko e vanyo fa lave fe da loko. Na ela ko fola le upole ko. Ola fa fiola le loko ia. Ole menanga. Ko nga fa fe aula la loko. La ko lo fa ida fa pese. Fa ida fa pese. Ola fa pese la. A maulunga vinga le ko. Ia ele ki ngai e kaulaunga. Pe nga sa ngoa elo fa ngata sat. Na na ko ma fa wai. A kongo fu ele le fa manga ko nga ko inga. A ole melo ke vangi fa fiaus. E la nga la ko yor kaulanga. Ki nga papala wa uma fa Yesu kaulanga o le wa uma mangu a Yesu o le wa le. O mai sapi fa mongyang. A mengi le wa le me lo kaulanga. O lau kaulanga. E kua whaera o lau tautua. O lau kaulanga. O lau kaukua. Mera rea. A whapea lai ma whinga sa whai meisu. So ia ko ki kala pe pelu mo ko ole. Ia pelu menga le tupu nei. O le man losi. O le whaino la le whamatananga to ina lea. Mena leo te ofoi. Tō te tau te tala. Se pei o tō Yesu. Ai a wha atu sai tō wāmbio whai. Mo tua le lata ia Yesu. I whai au rea? I whai au rea. Ia o vai aku lenga i whai au ia. Matau lia tala le whamtala. Ere se tala to le fua. O le tala le whamtala. Tala le meno vai e. O le mela wa tupu nei. O tali e na i whai au la iti ina ia. O tali e whina. A le sa o le upo le whai au le wha ua. Ia. A whai la e ni whai au teimi nei e wha moe i leo lotu i wharavlave. Ia. Na wa watu le sosoani to ina le. Ai whai au si iria le. Na tō watu tō pa e puputa le lotu. E moi fōr mea, wa puputa whai whai au. Ia wa miki na uroko. Pero tu langa na ia i... Ele la se ngā ma. Des whai au na a. Whai launga whai au. Launga la whai au. Tu o whawhitau li lumo le atua. Launga na whai au. Ia manga ia wa whai ma ia launga whai au. E la le sto ina la ino fotono le lotu. Le ilon whawhitau, whai mai la whai e si o whawhitau li lumo le atua. Le whawhitau li la o le to ina lea. O le lotu o lona to olua. E le lotu lo matua. Al lo matua la. E lo lea lo matua le taimi e tu ua lotu. O le pisi lo matua e tapena lau saul te to ina whai la tau mafta. Sau ale o to ina. La e pisi e tfo lo matua e. Penga lau o tau mafta. Sau ato ina si iloa ia lo matua i roma. Se wa mimika nge lo makua wha pia pole hale mea wa si e ngai o mea phone ngai mea. Ai wa mei lo leo. Rane mea o. Whai mei lo leo tala to ina. Whai mei ia le whai launga le whai au. Si ilo whawhita au li lo mo le atu. O mea la le wa si e o i ruma. Ai a mai stapese. Le aina. Ai a mai stapese. A wa pia whai mai e si idunga. Tato whai ori me le whai o le official whamsnunga i Samoa. A le taria lo a pili wha mai watongi whafo whamsnunga. Nanga vinga. Toi lo matua na si e lunga tongi doi whafo. Ta tasin minute ona tala le itu lai. Va ta pe ale o tau no mai si. Ia mai stapese. Umal pese le. Ia tala no mai fo i le ole. A wale fsota inga masi. Ia leo tau no mai ia le tatu e karesia. Ia wale ia tasin minute ona tali o le itu lai. Fitu pese le a walau whaafonga mai Samoa. Toi 2 minute ona tale o le itu la fitu ia o lo fatatalia tatu musika ia ona o fo ile o le ava noa mafuta mai ai ia tatu afio anga mai farsela ia wa fo ile mafuta mai mo le tolo fa anga mo ila to uma o asiasi mai le nei fo ia tunu o sini mai se lava fo ile uso ia sava inaia puni puao malanga lo ia mai lava i aukilani New Zealand ia ona alfa moi le fio anga fasela le sonafi mai se foi ole au malanga mai fasela le fio nga le fai pule ia malfaltua ia malpa ia ole ainga mai se lava le kalesia katoliko i fasela pese le ma oto
liu mai ia o le tatou faatalanoaga ia ua foʻi se faafetai mo le mamalu o Samoa o e na langolangoina le faamoemoe anafi. Tau whaafonga mai musika mātango fie le au whaipese mai katoliko mai taufusi ina ua tolu minute ua te ai nei le itu lai fitu e mori ato i fo elo whaanga le mafuta mai o la to uma o e sa asi mai nei sini au se talia ia ele o to iei ni me se o to tupu sini i o pei fo i o le ngangana masani e tatou e se i sini le eila wale o to iei ani me se o sini wanga o mea sa o ai e mori ato ai lale wha malo li malanga mai ia malo fo i le folau ia te o to o lo o asi mai mes fo i la to o le afa sauni malanga fo i mo Samoa ia so FIAFIA o nei tausanga le fai ungo nei tausanga ia wane ingalo ia te o to na faini o to tui pui a le lei i wafo le faa mai o lo whianga ia i fo i male mamalo se o tatou watunu ia tawia ina i efsasoani le atua ma
atulo na ngalelei na yo tātou ainga I Samoa, yo e o mawhatia pe I whamai, me se fo I lava o alo mawhanau, pe o na ialo lama mawhanau ia mawhatia ne ngase o le misera, pe o na levea iso tātou atu. No, ia wane ingalo na whaisau tui pui a lelei, o e lea te sauni te whaimalanga, ia, awal whatamala ona I mea la iti lava e ono o mai ai fo I whawhita uli mwhaingta, whai lelo tui puia, ai au whala au, awane ingalo, ni au whala au se tele, ia wā fo I le, malanga atu hoi matu ua fo I o sini nei, ia, mo I fo ia, walewa fo I na to e sea mai Samoa, ia le lava le malanga atu puia mai saunga le mu, ia maua pea le, se whai ngā malanga FIAFIA, mai se whai ngā malanga saunga le mu, le mamalo le atu no, uwhi ngā soloa I nei fo I whai ungo nei tausanga, pese la le mo le toe lo faanga mo I la tau umalava o e malanga mai, ma siasi mai sini au se talia nei, ia mai se lava se uso ia sava inaya puni puao, savalinga pe I ona mafuta mai le aso anafi, ia pese le mo le toe lo faanga mo o tau umalava. Fitu minute ua te ainei le itu lai fitu lau foi pese mātango fia mai le afio anga taufusi katoliko Samoa I taufusi pe ono to mafuta mai ai. Taluai le wa mafuta mai le tato kampani maalosi le TTCR, le fetalainga le fofonga mua le vai maunga, le tō whāmo le talo, a le fetalainga fo I awa e lua, fetalainga le ava mua, ai o le autam tau fo I o le pulenga telefonia le TTCR, wa lava le whaalawi loino le tato kampani I atunu e mamao, ia ai mai se lava I Samoa, whatalo whatoa I le nganga whaaloalo le nei tūlao le AFIAFI lau whetalainga mo talo, ma lo lava le soifua manuia, ma lo le tau a tai, ma lo fo I le au auna,
tonu wa tuneva lava fo ila fiafia te o tau i Samoa ia a olo e ngalue lava ia wale whaalau iloa ina o tātou company mana au nanga e wafo le wha mama avenga i si o tātou watunu i Samoa ia e meise lava o e olo alala ma papa au ia tunu i fafo fiso ta inga e meise fo ile pisi o le nei tausanga ma aloso i fuamo talo. Ia, ma aloso i fuamo nuia e lau sunga ayo e nuu ia po lau fionga i tausala ia whātaro fo ile fionga ile tapau whāsina ile fionga ia tō le foa ia po le tātou kisi whāsalalau tōno sini Australia ia e meise le nei avanoa e pa eo na mātu whātaro whātu ia mana i whāponga anga pa eo siu tātou watunu ia pa ia lava ile au pa ingaluenga tutofia le tua no whānono manua wale manuia o tātou tangata pa eo po eo Samoa e ia eo tulang whātu pia masani ale po te lava nei ainga mo la tama foi mo la tu ainga ia eo tonga pule mo tu mua i tuau ma la tau ainga le tai ma le wao fonti pa pe po tātou mo tu sae ia sua ma le vai whanua fo mai tulangi ia sa ole msale au mua i tuau ma la tau wa ma le lau ni sai lua ia tena le foi le mo tu sa wa ia ali i whatui ia me se foi a wa to o pulava le ai tama me o tele malo le soi fumanuia pa fonga anga se o tātou tinu tono o lewa tātou maua fo le nei amano fa au ia pia upo masa ni aile no fa tula tele taiao le lau taiao o le taiao sili le nei ia le fo maua le avano ma to fa longo le ai maua lunga le lofo malanga le leo le tua lo va se lua e mai se fo io se o tātou tinu ia ile le te mo le fiafi ma lo soi fumanuia. Ia, malo foi lenga mai lo talenga le fonga mua le vai maunga mo talo. Malo lava tau atai ia te taritonu o lewa e whaatalofa mai foi le au whaafonga ia ua langona foi le fiafia le au whaafonga ua whaafonga tu foi lau sui fonga wa e whaatalofa mai. Ia si le viiga i le tua o lo penao na maua pe tatou le ola ma le alofa mai le tua. Ia ne TAIMI ia o te taritonu o le POLOKALAME masani ia te atele o atu fo i le ta tunanga tusa fo i mo le tātou kampani o le titi seo ia e inai meo tutupu fo i ananafi ia po ani me tātou whaasosoa fo i a whaafonga le mamanu na POLOKALAME le nei a lau talenga mo talo ia na i tamā matina mātua tono sini Australia e mese fo se vaenga lava nela o langi ia e fia whaita tala toa nei to ina mono mātua fia lopo ani me tutupu lava iaso ia pe yo lo fionga ia por oftalenga for fonga mua ia o lea lava e supply mai tu langa lea ia wa for fa no fo file mua ta mama tina me se for da fa fonga fi le ngana Samoa iso se vai pa no la langi ia po afu nai me man nei ia fa so e for ma fo fa i ma mo e fo i se so swani mo tato i Samoa e me se lava tato mi sela tu atu lava no mo tato pe se pe te fita la ia tata no ia. Ia, malo se fo nuia ane foi le saunoanga la fionga tapau pasina to le foa. Ia pio le tulanga lava le ia o le lava o na solo lava lo ta te tulu i te masani matanga mai le nava ia so pi o mai le neva ia so. Ai ta to te yo atu ta to misela o le tulanga fia mo nai tanga te foi le ia le o ia le se fa mama avenga o le peta o le ponesi le mo ne ta to wanga le nupi fa. Ia, me se whaafonga mai o tātou tunu. Le alawa ia nai mea lofo fo ile me whai o na tua ia o tātou tangata. Ia o le teimi nei la le wa amatan tumu. Ia taritono le aso atai au. La tiki tumu po ia o tātou ofisa lupi wha. Ia tono e mawasi na wha mama avenga mo tātou tangata i le waanga lea. O le tātou ngase o le misela. Ia o le alawa wa amata na wha ngasolo i tua le tele o waanga mo le ia o fo io nisi o va fo mo tatu tui le fo wa ngai fo isavai o le vai asolente tu nei le fo wa to talai le malanga inga ia mo nai fa na fo ia lai ia o le la no tui va tu sanga e fo io na malanga isavai ma pe o le tata o fia o mai va ngale na ia pe o tu langa le na o no tong fai ia o ia fa fitau o le terminei ia e lo tulanga le lava o no le o to tele au nei fa na u ia la i lo afia e a pe fo o tulanga le na e a le awa le pasu ma le vadu ia e tawa i no se lima sfulu ma se tulanga fa pena o le fautuanga lava le o ave o fa malusia
e o tātou tangata. Ia, o le tui, le whape te tui loa nei, ia, ona e maua lola ia wa sefe mai ai, oi, e pe fo linga mai o le lua vai aso, taro na whaile tui, e pe o le tāua le nā, e tāua o na pui puia e tātou, ia, ai mese ale, le nevai tein, ia, o mo whanau, pe o whanau, ia le fo ua, o whamarusia, o le fo matauina o le ua, wanga ia tele o le ofiso leo, ia e ave fo ina i tusi, ia pe fo ina fo i matolotu neli kai au, ia pe wanga i fo ilele sunga i whawhengai, na tau, o se tua lalo fo ilea, ia, ai mese ale whatau, ina ia ua ni o pai ia tele o whana, ua pe o whana, ua ia le tele na fie le vaenga lea. O le aso tona ia nafi no malanga i savai to le poa ia o foi tala no angal matou ainga i lano ia ai na matou malanga i tai o le va le ono ia matou tu lai no le va o te vai tu ele ata o se tasi o tamaiti ia pe wa malai o vala au foi ele tua pele lope a fa isa ia o nisi wa fi foi le misela ma paisi wa a faila ina i sapari ia ai lo mautinoa e nei te o foi se tala fatu ia pe o le matasi le maliusa matauina na mato o i le va ia o le taua le o no le toi la patai pe fana ia o na o le la afia o le nenga sanga sol misela ia o toi tuli mai le va i le lua na fila o ia e mato toi o mai ia ale foi toi o mai e foi to telo ainga le pia na o Atua le tai au. Ia, o fai toi sauni, ia mtoi fo i mai le auli le amna, na matu toi fo i mai ai, mo le tala mo savai, ia, e se ale manai o lau ele o salafai, ia, e se manai o le watu le ta vale tele o le fangusea, a mata tulanga i fa sola tu sare longa ma o ya sang. Ia, pio le aua lea, ia u fo i na iei nisi o vaenga, ia, le vala aua le tua. Ia le foi sa mata wina ia le ia ni so fa ponga sa ia le aso na nafi ma na ia le ia tato wa me se foi fanga solo ai tangata ia pio le tau ale le wala pata ia tau fa ia tau fa ma ia le tato misela o pe foi na malia ia o si le isi tato POLOKALAME to le fo ia po se fa le to no ia po se mala le ni o tau no mai ia ele o matua i longa na ia ele foi mato foi atu tulanga lea ai afua fo ile pe foi o po le la unga mama tu le nei as i o tau fo ina fa pena si vai ngolo o anga ia e fua male o po le mata si fo le nei as o to la pata in fa mana tu tatu tanga ia ele ai o le tulanga lava le ia ai ma tu tau tala fo male fai tete pa wale vai wa esele sa wa misela le ai wa le tala nei fo mai a Australia mi sida le nei to da form ai no o specialist dia le na ia matua o matua inga modelo o tanto wa fo i o vai la au fo i malolos ia le wa le o sida to nei risi vai ngal fo mai nei le AFIAFI a le fo ringa me wa lima su lua la ia e la to wa fiel so fu in TAIMI LENEI TAIMI LENEI mo o le foi la fo ringa mai le wa o lo ia il fale ia nai au ta fale mai to le fo bio le finga le fo mai ai a tinga ina ia ta mai tuna ave le fale ia nai ele e koni ton ia o mai si va na o le fanga solo ia pio ina tinga ina ave e ta ma tinga ina tau isolate me ai a tau lolo i to ya mai le ward ya polisi fa mai ale la wa para un longa tu le fia le wa matana tau faia le team le Australia e toi foi toi fai ma sis fa le toi fai ma sis fa le wale lava ia moenga ia sa ia is fa ia le sa tau fai la utinga ina e to ia wa o tu langa na e fo le va nga le wa mautino i le tato official ICU wale lava ia ventilators po vai foi tau fa mana vai tamai lewa para lo atu le official so fu maloloina inicio o e masani ai lewa tau no mai ele team le mai falani lewa tau no mai ele team le falani le na amata nei le team le mai pertania
ia le fuafua tau no mai tae ao ia o le tāua o le mele mana o mia le toʻatele o le aufaigaluega ia a le foʻi la ua mana o mia vaega tua iai o te iloa le vaega lea sa na ma le laina i sa tau vaai maua lalo tatou tulaga o le afiaga o le faamaʻi lea a o taimi le o lea ua iloa e le ai e le faigofia tau ia o le a o le tuʻalalo i o tatou matua mai se fanau a la e silafia le matua e leʻi faia tuipuipui a le fanau po o latou foʻi ia seia alolofa e faitui ia pe o le feʻau lenā o lē faagasolo le taimi nei pe o le ua amata na faafeiloaʻi viia le tua o le ua tatou tuʻaʻa o le masina mulimuli ia o le aso muamua nei o le masina mulimuli o le toe taumafa po masina o tesema ia e pia e le iloga le musamusa pe o upu foi lea le toeina i malai ea musa a e pia musa e faale musa lelei ia le a e tatou tefeagai ma le misela ma le gafaaloalo tolefoa ma e unu malo lava mo le whaamaiga o le tātou whaamalamalamaina o le tātou mai o le misela i Samoa e tele a tāofi ua tāua i le tātou misela o le foi ua aafia foi le laolangi atoa o le aafia lava o atunuu te tele nei e anei ata mai atunuu o Samoa ia ono le tātou atunuu i le taimi nei e peia e whaaleango a isi wai le ipai e to le misela ia to tele au isi ia na le tele lava o talai i e wa papai e le misela ama tau leo le misela le sauna o se tangata malafa e te tauana e whaitete tu salava pe te le yo o mele tu whal misela e te oe te tauana e whaitete fitua e loa lava lo popole ina wa mai e sesi o lau whanau polo wainga le mela leo te tale tonu ai o le tatalo lava le mea e fu e wai leva mai Yesu na le fai mai Yesu o mea o malava to te mai atia ia po a lava fo mai fea i sapani o falangi po a fo mai e o kako malo e o mai o le tali lava na Yesu o mai atia ia le alawa mai Yesu fo mai ia tatou fia la ia le lewa mai Yesu fo mai o Yesu ona mena tauna ma marta to atunu a wala fai longa ina o e o foi nai fo mai ia fai lato vai foi nai ia o fo mai ia fo mai o mai fo mai le ala te loa ale tu fa tasi le tunu ia e longa ma fai na ese ne fa mai matato ta lo fo le masul malua ia le fai le wa fai na o e wa mari limu ta le po e ia lo wa la be ni te le lima suma lua le lima suma lua taimi nei le ua maua mai whamaumonga i ta ia peo le ua o la tui wa fiel soifua soifua wa peo le le ilonga tātou mire pia pasu wa le lau mautino e lima suma lua ia la tau wa fia ia o maari liu taimi nei i le misela o tala mai lea nei le fia ni sui mata nei ia le ua ilo aile tulanga le nā o lo wa fia o nisi a vaenga vane whaponga le tunu to le fua mai o o tate whai alofa o nei lau whai ngā ruenga. O to tele po mai ia e mese la tau ia e le po mai o tamai. Mai si vaenga ia. O te mi nei wa na whai ngā ruenga ai si le po atoa. E o mai nei tai au. Ia e le o toi mafuta mo la tu ainga. E a la o le tūlanga le iai o mana o mi o le sosoai. Ia ona wa le lava ia le te hoina ia fa taila le mutau no mai le tin le mai falan ia pa wale talu si ia le se fa inglisia e wa nai fo mai ia ma to foi falani ia e atanga te mana o mi fa li ia ai la o mai ko te tania ia pe o ta wale o le ia fo so ani mai mana o mi al to tele lo foi ngalwen le fo la wa ma tawina wa to tele tamiti mamai wa le o tarsia o ye si skuanga o tau le lava ia mo sini ho ie tonga fia ita tu tamai ia ona le pengo fia ia sa o le sa unanga to le ho o te lo tangata ye ngi le ia fia se so la tu ai ngai le misita ai ana la velo o tasi le papita o ni to le ho misita lo tangata to tasi la ina ai lai ai man tangata fo ie ele fai tu pui ia o nala pe o nale tau fai fo ia le vai na le fo la fai le la o nanga telefon titi sao le wa ave le message fo le text le wa ave pa no message tu
e tau e la pata I aina ia wa o ise le matamata TV ia isi foi le fa longo seritio ia to tele ai la to telefone ia la tau fai AVP ai ia a ta to nga lu e fatas a fai o malo ia tu pui o mo ta to tanga ia wa va po ia mi sera ia al mele nei e malo lo se su istanga ia e mama ia tu ia ona sa o ila usa una ngal e lo ia se e de o matua a foringa mai o fa malusia isi ai misa ni tanga to le tu mana fa lo Ia ile tauna apalai ile kalesia sofa atasia tātou Samoa. Te tauna anga popongi ia kalesia Samoa. Wa ole kalesia ole tunu lava lea. Ia whaatasia male lango le tātou maro Samoa. Anga popongi ia e ta whaataua ina ile tau whinga le misela le la afia mala langi ato al mea le vai mawhaina whai e tātou I Samoa. O le tātou atunu uwhele se atunu tō tele. Ingi an misela I mawhole ata o le ise population Samoa to se furu afe tangata lai to toi. Ia na langanonga na lea o le vana watu whautonga le tātou POLOKALAME. A tu wailoa mare ana pongi male lango le atunu I nai fo mai wo mai. Fo mai anga le lei. Ia meia tau Samaria anga le lei. Fo mai lewa mai e fsoswani mai tonu si o tātou atunu. A tu atu loa male lango le atunu. Whai uma tātou tui. Ave ese fatu ese whanonga fo isi tala a nisi fo mai I lai whai mai le angale tui le ai ese ate me apalai ele mea nai whai mai latu o teimi nei a le whai are mea lea ma mai fo mai ne a tato le tu whatas whai le whinga ngalo le atua ana popongi le atua e so swani mai awane I aise awane a vea ma se malaia mo tātou tangata o le taltonunga la le te tamu whai ai multalo pe ma fai ona ana popongi o mali tātou atunu. Ise vai o setas. I matoi ana pongi mali whamaoni. Ia no te loa lea o nai fsoswani nai fo mai. Ia tātou stai fo mai. I leo tātou fo mai. O fo mai wa umana o ina lato te loa umame o fo mai fo ila wa ave Yesu whamunianga I lato au. Soswani nei a tātou. Pau al mea tātou. O le whalongo po la atu la fono fo mai le tau mai a whai le tui o nisi wa pe wa tala ula I tui o le neo te whelua I malau ako kui ia se karosia ia mauar ka ngaka ngai whai le ngaka la le whelua I malau ako kui se kui e ngai ia le misera te minei na sa amata pi e marie ia a lewa amata fo amata popole a mesa ai ngai whafunei ta te popole tau mai wa la vea sata nis po sata nephew me whapena ia o se whautuanga na mutalo e le tātou au whaafonga I Samoa wa mātou nei o le okay māko ngei tātou Samoa I usitai I tātou fo mai a o le lotu usitai le whaiwhea a mamai I usitai fo mai ia o le whautuanga na ana pongi tātou atunu e lango wa ana pongi loa wai loa le mea le whai e whailavela ia e le whātau wai nisi tangata wa maali liu ia hanuma whanau le tātou atunu ia whaftai mutal ia ta tungi sela sa fa le pasa longa le po na po o le fo la ngalo ya ta sa fa o nei le la sa le na mai pasa longa e kare si so patas nei e pio le aso nei o le talo ma whaftai ma tuai sela le la na fata o ina nei le sele o apo o e kare si le fo la sa fa kul ma tu talo le nei aso y el tulanga le amole o le misela ia o te foi que o lot ia le awa ia mo ta po inga foi le FIAFI o le loto o fai e tele na ia mai e la na le fu se mato loto a FIAFI le neia to ia le wa fa taua ia taua lava le loto ia e o taua le o le la patai le wa mata na ave o matua o matua la forma vai o no ia o matua le pi folinga mai ele o matua le aiva ia tua o tamito le ama ia aioa o matua foi le feoa ia ki ngana I loe ele foi en pui ai feoa ia alai lo o le ia fana wiki fale ia pela o ta o le ala te fa marcia ia so foi matua va ai le fana ina ia one tipo mai si vai sa o na fi matua ti sao to da forma ele vai na ta o le helping hand ta ma to ave ia mo so ne le fainga o tau ma fa ia me se foi leo wa o le vanga na le tele no nei fa le ma tu fo le supo
o le kele o a foi o nisi o tau mafutanga mo fo mai ma ai mese a ia na ngase ta mai tile o fa solo tu lo moenga ai mese a vai nga foi e se vai ne fa fonga nga len tu no tu lo untu ma le afi mo vai foi o pampers o nappies me foi ma ngi ta mai me ma ngi ta mai ia pela tu langa le na le ai e foi si vai nga sa no mai lo ofisa ia te mila ne o lai pisi ele foi no mai fale foi tona ia mo na sina supo ai mese alva o lo smoothies nai vai nga fo ie tua ia ile o foi nga ruenga ia mese ia nai tamai ti ma matua ia pe o le taua le o nga ruenga le la sa mo le te le mato so ni na file na avi ai ma do la fa tai mai si vai ia e tau fai ai so ni ta tu tu na ia tua ia o ta tu ai na ia mai mese o foi nga ruenga para nga fa lo ia maro lava fa manuia le tua i tūranga o maua o sosoani e tātou company o le titisa o le fui o tawa ai e tu fui nunga i Facebook ma nunga le internet ia wa le ngata fui i atunu ne o fui tonga o isi atunu o le Pasifika ua tau fui ta talo ma mo Samoa ia e pangalia e ta talo mai atunu i fafom sosoani atu asio tātou atunu o lo tupu ele nei fa mai ia vai tate leo vai atu ai lunga se upenga whailangi ua tūtuli mai nisi i le ia te unga fōringa fiafia o tangata ma mita solo ia papai mai loli misala ia na uma leo fōringa au le leina e whahani mai lunga le Facebook ia lea e tilo pēle nganga pa ia i tō fōringa ma tō style e whai mai lunga le Facebook ia na teimi na vai papai atu ali misala ia oe ia na uma leo na fōringa wa pēle au te whina leo mro le fiafi wa pepe whai latu ia te loa ia tu ile mo le tua au na fo ile tātanoa e whanu atu e iei au ni tātou no fuai e tātou langolango i fō mai ave whaatasi tātou ana pongi whaatasi e mea lofa atu nui o atu whafu ma vai la au na wa umana wha pa ia e le tua e se ne wha mai mo Samoa wai e le tau mate te le loa po se Malaya po le lava se me wo i Samoa o te le tali tonu iei ma o te le fi tali tonu e le Malaya sio tātou atu o te manatu o le tātou le tutu whaatasi e se ia mai whanatula le mo i tātou nei teimi ia o le tala atu nai le tā whaasoa e sisi mea te manatu whaasoa mai ai o talo e tate le iolo le tā POLOKALAME Pastai ia pe o le tulanga le na tala fisia po ile el poan po ia male aso nasi ia pe o le wa manuia ia le tau fainga le missa mo voila ta to wanga le missa Pacific Islands ia pe o le wa manu malo ai tamai taile ia o le tala fisia le na ia pe o tau ma wasi tala fisia o ta tu tanga ia never take o le misela ia au seia ia pito lo a fe sa o fa longo e pe a tamai tai le ia mai le la fanga le sunga ia ai ia le fo lo le na fo no ana nafi ia matu tala no ngai o mo matai ia matu no ilan ia le fo e fa lo fo ilan no ia fa pe le fo na tapa la na ipu inai e isi ai ngo le usabui ia pe o le tala fiesta no ta to tu ia le wa manu malo ia se tasio alo fana el tulanga le tawanga le sa fa ina i papukini malanga fa lo to le po ia malo lava o le tamaitai le mai le no le tu lo lava mutalo ia o tamaitai le tawa mai New Zealand le na manu malo le Miss Samoa ia o ia le na le wa fa ina ma wa manu malo le tawanga le tamaitai el Pasifika ia ole taua le na ole na fai ana nafi ale tauanga muli ia le la wa manu malo ai ia le interview malana tale ni le sa ia ole ye fianga le ole tamaita ia fono i fako McFarlane se o manu ia pata usanga ia o ia le na le wa manu malo nei ia i tauanga le sa fai papuni kini fela le no o tamaita ile vanga lava udalo ia o la no o palonga te o sapali ili sino o le mai tai ia me se fo ila o ngala o le sipito ia o le ia le fu fe mai la no ia e volo no pito le la ia o to fo ia le mo ato ia
te loa lava i tawana malo toa langa o le nuu e sa wai a le toa ia yo te lo foi ia o le savali atu le ia e nu uyo ia e sa le o tau e pe lo so nis le o manu malo nei le tawanga ia o te loa le ta savali atu tam ta upu e sisi mea mutalo ia Tonua umona pai la fola te lo vai ia vanga ita tua foi para o ilo masabi ia le ia ta tuila ia fa mua mai ia tama foi nai po ise o man malo le ne vai aso po mea lewa to foi ta to tiona mo sisi a masina tai ia ole tato sautole ale o tato se ile e fanga solo tim nei e luas futa la e tawana au mai inale ia tato le credit e top up mai nale credit foi le tato nei ia ona ngava lo le ole tato numero ti saule nei ia ma e meso tato numero na ina ia e lima se lauta la e maua e tato i Australia po tusila ia a fa pena fol tulanga lua ia e tolu se lauta la ai pe o nei Samoa a fai e maua le numero le nale se lauta la ia e lima ia mo tato credits se lauta la credits e fuala ia i tato se i mantua elena o Samoa le fai ai lo ia foi mai se tunu ia pe o fiti ia o ai mese Papua New Guinea ia maltele o ise tunu o lo ia foi tato official ti sao o results la le o maua mai ia o le fo o tala fifia le manu malo tulanga mo Samoa o le swafa le tau ai tu o le sunga ia e maline tafili ia mai Australia o le ana tapa mai nale luas futala ia o le numero le sa tapa mai nei o le fitu lua o lima lima ana o le luas futala tapa le la wa mawala na lima se lauta la ia e fai e voucher le fai ona so tayato ia tato ofisa ia le foi lunga la nei mele le na ia o tala fia la so tato ofisa le so tayao ia ona pa o foi le la useleni o tato vai na le nei Samoa temi ai ma wale credit e vilia i lava tato ofisa le temi lava le na ia e to ai o le na tainga fa mo so tato tunu top up le los futa la pesilia o le tau o le vaenga le na ia la tele nisi o vaenga whaiona manu malo wa whaia sina tele o tato promotion leo whanga solo i Samoa i temi nei ia mo le mamalo le tunu malanga whaalo ia malo ia o te loa la lusu tala whapeo matu Australia, New Zealand, Amerika po whea lava ia lusu tala Samoa po lusu tala le tunu una vaia o le lima se lauta la Australia lima se lauta la Australia fa pe man malo fo tanga tele mani usila e lima se lauta la New Zealand o le awa fai SA ila to Australia ia ese foi to New Zealand ia malanga falo ia le wa mam lama foi le mutalo ia ta se tu loi ta credit in ka credit for wa yai for me masani la pa ia o tato credits o le ua iai ia le vaenga fou le ua matu ngana tala le asforeili ia e ta o le afo i le shake it po le lulu fo le vaenga le paponga ngale tunu ia pe o lulu mai se mafui ia po le lulu le tau mafai e tau wha manatu i tatu tangata o le teimi ala e te whaongai le mai ki sao app o tatu i sa mo pa tau nu mai pe amalanga mai fo tatu tunu ia o le teimi te whaongaina so se plan o le amata tua le ono tā la whanga solo a tonu tā la se o la vele lima su tā la so se plan ia po ile a tātou le ia le panto le ia teimi nei ia ia po ia le vaenga na o le all in one panto le whanga alta silo o ia la plan si lunga le mai titi sao app o nai ei fo linga le na e pia o fo linga ata fo linga fi o titi sao share smile o le FIAFIA ai to no le plan na le tu ngai o na sign up lo le o le te miana tu sa le tu to ngia la le sign up la plan po e masan ya ta to le yai ia ai lo na fai longa le na le shake po le linga le na
Lona fai lau plan le na wa sign up to fa ngai lau credit le au ngai le credit se lau ta la le malo ta so nei mai nai Australia. Ia ona sau lo le message lo fa mai. Ia lu lo mo se price so le te malo ai. Ia tele la price ia ole on 10 minuti tala no fu ai ni si telefoni e free text ma le tele o isi vai e foi vai ngai manu malo i se len lunga ina tu sala na fa mai e shake e tangoloa ole tulanga e tauna shake ato i se vai na fa fonga ga tato no ma tu foi pe a o pu e ma sa nei tato le lo se fia ina pespesia e sudo e lunga si volo fia ole wa manu malo o le teime e lu ala o telefoni mai sima o le teime le na e sao i lo mal message pape ia e lua ia foi lele tato ke autustu si va pe mai ia to da fo o le nawa e manu malo ne tato le tato ne fa la ulolia ia e sao ia wa e manu malo pe o e manu malo ni pute pe o e manu malo ni teida fo ia mo fo ia po foi mai foi le o mau la se le o le tau ala le vanga na ia o te lo se facilina malo sina moi e pela teime e sa volta to message na e va pe mai ia e fa malo no atu vale o le tau foi pe o le se tama le lavea ia o le mo foi se manu malo ai o le manu malo le na to le forma e tau e tasi ala so no o le teime to sai na fa kolu fa na sign up i se plan le tele le na o va ia e te manu malo ai ile foi tato wanga na shake ai te taula e tasi lo teime te malo ai o no winga o sisi planet to up tai le aso ale na le aila o wa uma ia e tasi daso apa pesa plan po ile fitu aso to le po ai la malastona io la stona ia e ma fai na lu fu ai la telefoni ai mo ai se mo sa fax ia pe o le tasi le va o lo wa mata fa nga te bi nei ia tar si o le lu ai pe o upo le no ho le masane ia lu fa ful fiso pe o upo masane no po atula ia pe ka pe lu ka si lu ko me ngi sel para ka fa lo le te ata e nga lu wale ka ko ke le ba fofo wale lu e o fo po vinga ma po vinga le mai malo vai sa wien malo ia le io na le nga ile telefoni po al me le fa mai le kurafo nga lo ka nga lu ia le wata pasi male tunanga le ia se fa la tunanga i tato Sky TV o kai kipi ele ana loki Samoa por me no lava on fa kasi le titania mal saito wa tai ia o ta wa le ka ko Sky TV o le wa bala la tane to amatali o ta saito fitu ma tu to tato Samoa o fusu anga male la kapi yo lo timo la kapi ia yo le wa matana sila tu wa le o tatu au le ai ia le fa tatu tau mo ia le pues sprinter voi le pues tanga sao ela isi se alo le tu sunga ya Calvin Masoi le sama se anta mo voi le ai le i talo ia le la wa bota alo ne tatu tai fitu ia talo si ia wai o le talo ngala kapi ia le ale mo voi le tasel timi mo ai ia ala kapi ia mo fa solo a tori fitu minuti ia pio se talo si ia talo ngala na ia vai aso nei vai unga vai aso ia le ala fu ai o le to tele io malo le tumo vai aso tu atu na para solo volta tu ti i savai ia na ilo ai na so tele mamalo le tumo ne fa pita tu Sky TV o le tau po le vai ngala na ia ma fa io na to fa ma si pe ia ai mai sa te mi nei o le o mai mi sela ia pe o ta mai ti le te mi nei to la po e pe wa mata foina mai la ka inga i falti fanga a woni to yo ta mai o le TV la Sky TV tato ia pe o ta o le o ia wa o mai te nei le fo ta FIAFI ko nei no winga asa ta Filipino tina ia sa ka tuna ta mai ia on ta fa wa le o lanto i lomo TV o e fai ko ina fa lua pusa e fai fa lua pusa Sky TV
ia na matamata leo tina i Filipino mata ia ia ai matamata ia tamaiti ia ta cartoons ia me se foi ia ta le history ma news ma isi va kalau tele la to mai malanga falo Ma lo lava ia leo ta o tu ta GPS. pastai tato GPS ia o tula ma di lava le taua ia pe o lisi vanga le mata wina vasle tu atu nei ia o le service pe o le service na ia o matua le taua GPS te faisi sila mai tato nei fafu ia po firme o feo ai ma fa wa ia le ta vali ia pe la o vele na mata wina fo te mile malanga tu sa wa le la o te me tum mo fo o te mine e o ma te mine o tau le ta vale rent fo ile feo ai tangata ia o le taua le fa tau le ta vale nei ia ona tu le nei ai tu i lo GPS ia e no mai Australia o firme le fa wa ia le ta vale o le taua le na le awa maua te mine to fa manatu tangata awol pole awol am sao o le ai fai ona ilo mai fafu por femele nga ia il tavale al vaanga le nal fai umor vai aso to telo compagnia le fianga le ai o le vaanga fo le to fia lo maila service lo tavale se lo ma san ta to now ta to ai ngai fafu to langa le ya ta to le Samoa pico melo le service tai pe foi la melo mi sela to le po se longa e mule lima wa ta pele off o le me moniana o le tu se longa fo e ma liu se longa fo e a fieta to fa mai e fa pe na vo tava se longa vo tu le tavale o matua fa le tonu matua service lo le tu se service ia ta si ele na pele o le ngase fo le to le fo ma ai ia va de no tu ma le afi ma de pa fo nga le tu ia ngase ata oto e maliu ia ale ta oto e para nga pa lo e ngase lana e le avinta o tonga e avela na pongi ana pongi ia wana pongi e ta oto e ola ale ta oto fo e ola ia leo tata nu atu si ui e ta POLOKALAME e fa na lo mai ia ta fa lo masani ia e fa manatu me le tunu ia na moli mai foi le o lo faanga i de mamalo le tunu a me se foi a inga paanga ia na ta maroro e foi mo nei po tai o io tato tunu e ta unu lo i faleolo le tu tau na ia tato ofisa ia fa ia fa ta wa na ia sa sim card e pe mo fo ala sim card ia fa ta o telefoni el mato telefoni fo le o fa nga to le forma e nu el mato smartphone na no le iva ta la le iva ta la le na e sa wa male e to tono le mem e sfulu ono ki ka pai ai e mo e fo ila mo fo ila weekly plan e todo suta la todo suta e mo fo o male iva lo winga la ese todo sfulu le mo fo ile iva ia lo winga pe na le ono sumba le iva ta o ia o lo tato telefon ai mo fo tato sekisi e faina e fa nga ina e te milete malanga mo Samoa ia o ia il tato office le plaza ia uma ia tato office tai ai ese TAIMI tau no mai Samoa mo al telefoni vile kasi lo tolu te saule na ia so se TAIMI pe fia mo ia ni fa mani nonga ava pelete vile mai fa fa nga ono valu lima fitu loa ia ma oi fa ia mo ta so pe en so siri manatu tau no si ui na fia fina mana fa tai fa tele lava to de forma ai no e se ma dai foi mo mo le ia no ta so te paso ai o le nei so nei ma na fi ia o lea na nafi le fiafi malpon o ia sin timunga matou ia tausia o timunga o wanga o whaamianga ia tausia ia tawhisea ai ia le whaamai o lo ofia ngai elu tātou tunu o pia lua soifong kuia ia a bese le tautua ino sio tātou tunu ia mo ne toi alo whaanga ia sio tātou tunu ia le whai ngalua tupu kamari ia an se langolango mai tātou sao ia tala le malanga whaaloaro manu ia tele ia fea mutu tele nava ia so tātou to tapa i lunga le ea i te mua malanga whaaloaro to le forma ai o ia le nganga lava nai tasi i lau talainga le fonga mua le mai maunga mo talo whaftai tele lava mo talieina fo le manaonga le tātou POLOKALAME ia me se fo se whaatata nuanga le tātou whaamai o le misela ia mana mia lava i mātou nei le update mai po le artu langa o iai le feo maua tala FIAFIA ia o whaapopu atu fo le atunu o whalani i le tātou atunu
ia o le tele o atu nuu e atu e shea atu o latou fesoasoani o le tele foi na o le fesoasoani e kiua ese lenei faamaʻi ia aua ne avea mamalaia po se mala i totonu se atu nuu ma toa te ena tatou pokalame se upu mala wa o tatou o le atunuu o Samoa o le atunuu e faavae le atua e le aafia i tulaga me faapenei talu ai ona o tatou e le o su le mese ia le foi galulue atu le ekalesia so o faatasi a Samoa ia te loa foi e sau foi le lagolago o le tatou malo tu faatasi tatou agaga o pogi nai foamaʻi ia ma tu faatasi luma o le atua te loa ese le maʻi leaga o le misela mo i tatou o te loa i nei e mole atu le agaga fiafia ma le agaga faafetai tele malo le tapena mo tatou polokalame ia o te talitonu foʻi ia faamanuia foʻi le atua mulitalo ia o aunaga lo fai nei ia mese foʻi lo aunaga i tonu le ekalesia i faatoʻia le tulaga faafofoga auā ia le ekalesia ia mese foʻi lo aunaga lo fai mo Samoa uma i le gate tatou titisao ia o le atunuu atoa tatou toe foleaʻi foʻi le vaiaso asau te leo foʻi faamautū tatou pokalame mo niuia pe na tatanoa atu ai le a faamautū le vaiaso nei ia na tatou toe talanoa ai lea le vaiaso lea anei tulā ia o le failau lea faatauvaa e fai mafofoga taumoli o le feoga tausaliganoa ma tatou pokalame nei ia e faatuafā soifua atu ai i lau fetalega mulitalo nei tulā soifua ia ia soifua ia leo tulaʻi ma le tatou taimi leo toe 10 minute ona tale le tulaʻi valu lea ua matu tatou faatatanoaga ma le tatou titisao e Samoa ia lea ua nei le tatou nuu mai faaleseʻela ia usi mai le faafofoga Samoa ia o le latou lipine le ia e talitali le la mai tonu o le tatou studio Mike tama le tatou pesa
Le watu lai matato taimi leo se 5 minuti na tali le tu e balu I totonu sini au se tali nei. O te manatu leo mo se avanoa tu e tatanoa foi ma tato a malanga mai Samoa ia le tato no I false lauta ia le pa ia maurunga lava lea I le la inga sa tuala ma le inga taulangi e pole matua foi la inga taulangi a pe foi matua le sa tuala I le fionga le tua vao na I la lio e me se foi matua o le inga taulangi I le fionga ia vafsuanga to le fo po toa ia fa pe foi le fala anga le talenga ia au sa lilo ia le wati ia o te mamatua foi lea lo fa penana a me tato o malanga I fa tasi foi ma tua ia vai laa ia martina ia ana lo fa tasi tonu le stilo nei ia o le nganga nei aso ia o le momoli le lato faaftai tu sa foi ma le fanga tama na lo tuai le tato nuu mo le lato talaina le lato TVT mese I le lato Blu-ray ia mese foi le lato tusinga ngoa po le lato posiva na lo tuai nafi ia patalo fa tuai le pa ia maulunga le tato nuu mai farsela I lau fionga le tofi o le tumalo I lau fionga wafsuanga potoa ia me se fotato malo so I fua malangi manuia. Lau fionga tole afoa e me se fo le POLOKALAME ia me se fo le whafonga Samoa o lo papa au malala I Australia nei sini ia me se le au whainga wranga tofi le Atua ia so foi sa o tatou fale ona maru ia fa foi le VIIGA mo tatou sula le alofa malanga le o le tua ia wala na fa so mai le aso ma tu fa talo fa toi malanga fa lo le fionga le nefef ia ma lo lava tai tonu yo le nganga to sa vali ia te lo lava yo upore atunu ia umo se fa mo ia to mantuole sto ino afia so na vau o te lo le nganga le to to tau mawhai mai ia sina whaaftai fo I lunga tata ia tu atu nei awa noa te le lava ia whapena fo I na mamoli atu ai to nganga FIAFIA mo whaaftai le tua ia mese lava nanga le tato wha moe malo whaaftai lau fiong tole a foa salo le nei tu la avea fo le leo au le nei awon whaatau wa mo les whaaftai staimi fo I fitalai atu le tamamatua ia au sari lo ia mo le tuai le ngang whaaftai o le ne kalesia le ngata I wo ma paanga ia me se fo le pai o le afioanga I farsela ia pai ala vale a wale afio mtua sa tuala a fio ngafa su sa maila ia fio fo le mtua taurang fio le usori ia ma le mamalu le tofa o le fale fio le fale ana ma tau te momoni tuai le ngang whaaftai I le mau foi ma le milmusia sa fia ngai ma Samoa I le aso wa mai ama I man wia foi le fa mo ne ka le sia I farsela out ia ono lo to ma au mo lo to milmusia sa auto fo ia wale fa mo ma lo to ma to tu la au ma mai Australia nei sin ia wala va fia fa le yo le tina ole mal ta po yo le ka le sia I farsela out ia mo li foi le fa ftai le tua sa tuala le fionga ia le tua vau o le fo isa lango malosi ia me se fo ia nisio o le mato fionga ia ele le ftaringa au sari lo ia me se fo le ftaringa ia talo ia ma nisi lavo le mato nu o le o se mato faftai ia me mo le tulanga faftai o maurunga le aso ma le fa mo en ono lo to ma au mo lo mo to milmirsia ya me se lo to fia fai taulanga ya wa le tua malana nga wenga yo se ma tu tara le malanga fa lolo ia mo fa malo sa no I la fionga le to fil tatu I tu malo la fionga ba suanga ken potoa ia po ken to le fo potoa te talitonu ia le fa fonga fo le malu le tunu ia ta no ia la fionga le to fil tatu I tu malo ia au tamamatua ia au salilo I leo te vai atu pe ua wha mai to ina I le ato se vai aso leo te vai atu ua le maua le fōringa le sau vai to ina ia na fitala I ela fitala inga le whale anga whafonga fo le maru le atunu Maro whaftai Whionga pau whasinga Ho ua maua se awa noa
O paia o Samoa e mai ai ne uloi fale ula sei paia fili ma puletu. Tau iro iei manu o malo. Maria da. O paia foi Samoa e o te leto e autalaina. O lei ai vivia. Mai lava i le amatanga se ia o lava i le ngatanga. E tō mau o paia mau mamanu. O LENEI tū la e ona mori atu le saunonga le fionga i le ali whaipule. Io le paia lava lea wā le fio tua taulangi. E whapea foi le mtua o sa tuala. O ngafa mausoli e whapea foi malo le whaleanga. I loutou toa wha. Talo mausa li lo. Ia ele ngata foi lea. O le ngā foi tuainga i le whale ana. Malo ta pua. O le nei tu aso ma whatala ula mai. E leo pose lilo i lo tātonu. Ma tu la au mai. Fia maus so soani a wā. Le whale lei o le mau ta pua i pe ona saunu atu le fia mai le mtua taulangi. Ia whaftai malautou tāpoinga. Wa le whai au na mātou tula i nunu. Samoa o loho e mpapa au. Paolo mangafa. Ai mai se foi o wō mai masani. Mātou te mori atu le anganga whaftai. Whaftai lautou anga le lei ma lautou alofa. Wa whalia. Ona wale maale mativa o mātou au sia mai wasa e tēne. Ia ona o le fia whale leia o le malu malu o le nei e kāne sia. Ia mātou taritonu pē tā la, pē se furu tā la o au tau whai. O lau tau whai taulanga i le atua. Mātou te tari sapaia ma whatu le ele. Loutou wanga le lei, ma loutou alofa. O le a mātou foi. Whaftai le tātou nu. O lo papa au i tonu au sa talia nei. Whaftai loutou wanga le lei. Whaftai loutou alofa. Mātou te mana tua pēa o tau, ia mātou tāno sanga. Whaftai tele le anga le lei. O le a mātou foi ma le Mama walomi ma le wawa wangoto ia ona o lautou whaaloalo. O le a mātou o e whai le ngā ruenga ia e vi ai le atua. Ai mātou taritonu o lautou whawai. O whapena na sila le atua i lautou alofa ma lautou wanga le lei. Ia o sa mātou tara lea lo whangia i le atua lautou wau mawai nei atunu. Mai se foi. Paolo mangafa mai wo mai masani. Aftai tele. Rofangia ele atua. Waile. Malosi le tino. Ia fasili. Ile fale anganga. Ola mātou tala lea. Ia manu te leina LENEI FIAFI. Tai. Wa malole fetalai. I lau fetalenga se utu ua le tātou nuu. Ia por tātou e kālesia lau fitalenga au salilo ia te manatu leo whaafonga le atunu ia mese fui e na le mwhaina awa i atu le tātou whamoemoe la soa nafi ia mese fui lo whaafonga mai le tātou nuu i Samoa o tātou POLOKALAME lo whapena on the live i Samoa i le FM i le ivas fuman whātes mai tolu o le whionga ia atanua Crichton e ka o le Go FM ia te manatu ia o leo wa whanau longo ia o te leo wa tau le nganga o sāwari ia tu a wā foi te loa foi na uma lava le whamau mea nafi ia e le sa tātou iai le POLOKALAME lava yaso ia sa tātou tangisai le atunu watu foi le tātou pātangi le atunu e alofangia le tātou whamau mo ia watari mai le atunu e ala mai le nganga o le tua
le foi to manatu do telefone o nisi ia pe tala o to foi malta ita e to se la o mal chau vain o le nela e le to foi me no mai o mata to ia sa to ia vai aso le foi to a fio vai matala mai a mo moli fa fia sa mo le na mo moli atu fa tai ia te lo le tu la no ia le to vao na ila lio ia fa po foi la ia na to foi le i te mai tai salo to atu pe ia te loi mania lava tatou faasosolo pe luga le tatou ia e tuatini te saunoa ai po tonoa i lau fioga le tuavao ia au ke magaku o le aua uma o ga fofola aku le faamoemoe ma le kulaga sa o iai lo makou faamoemoe le asoagafi e moli le mako whaafikai kere foi lau fionga ar kapa au whaasinga e mai se or kau sala. Taidap. I le kulanga foi ma le whaamoe moe. Ia, o le asa ngafa lava ma lau fionga ma le mai kai kau sala. Ia, i le kaimi foi nga mako kaungu umai ai. Se ia pa ia lava le ngei kula fiafi. Ia le anganga mawalunga o lewa whaafonga Samoa. Sa ungoa le fionga ar kamar mkanga duenga kai fongo. Ia, mai se foi o le fionga ia wafusuanga. Ia or kamar ka ku malo. Mo i lava. Waku se whaafikai. Le a ua mako kangaka. Ia onga o le whaamoe sa ka ku walo ki iai. O le foi la ua whekalai le kamar makua ia le au sa li lo waki. Fa popo fo i sa mako whaafikai ia karikongu wa lava lea mako koe. Kulanga sa mako ia ngafi sa mako wawa ai mo mako kilo. Fa malo whaafikai Samoa. Le ngaka i Samoa nga poko. Ia ai kai ngange fo i le mamalu o le ngei lava la fanga o fale ase la. E lua mako aulo ia ai kasi lava le nganga mawalunga. Ia o le ngu lava e kasi. Lea mako ke whaapopo kwai la mako whaafikai. Paolo mawo mai se o ngafa. Ngaka i lea o le ngofo asuafa lo ka ape masala lau ko kongo ringe ia kungu o Auskaria. Whaamalo whaafikai lango. Whaafikai lo ko mngaku ifo. Mngaku ange. Ile whakala ula mai le kale sia wharsela. Ia leo wa mawalunga i le aso angafi. Ia ko le foa. Ia. Mako ki karikongu elo ia i mako se whamangyanga. Ngā o lea kua o lo sisila o ngā fonga. I le sa fowai. Ma le sa lima lofa i le aso angafi. Ia karikongu e whakukumu o lea kua mea uma. Ia. Ke ngange fo i la o fionga ma le kamaikai kausala o le sa ngafa ma le POLOKALAME akoa. Alo fangia le kua. O lua kiu ke whai. Ia wale kapua inga o kako kungu o lo mau ngi singi Auskaria. Ia o se whamkalanga lea. Mako ke momoli a kwai o mako o lofaanga. Ile mamalu o lea kungu o Samoa. Ko whaase fua. Malole, saunoa. Ilo whiongan matua sa tuala, le tua vau. Ia tonu ia tau pa ia matua sa, ia tātou te la tasi, peo tātou te tonu fua le sa tasi. Ia no manatu la ia lea, ia tu mau lava tau pa ia. Ia atu at neva noa i te tewa ese le puni loa, ese le puni mtātonga, o lea te tari tonu fua ia o lewa uma atu, ia tu langa whare e kāresia ma tātou nuu. Ia pe tulanga ese lava le sui lea le tau whainga malanga. Ia le awhionga e wapsuanga. Pe o le tofi lea le tu malo. O te tonu ia whai tātou nuu, ma tātou malanga. Ua whio mai le tofi o tātou i tu malo. Ia le tau nua tu ia tu atu nea vanoa ne e whaisana sanuanga muli. Le tofi o tātou i tu malo. Ia e tu sai fo ia ma nisi me o misi le tātou whaftai. Ia whapenale anto e whalau te lina mai e le tofi o tātou i tu malo. Whai pule le farsela uta ia me se foi le tu malo le fanga maro faftai le fonto le fo salo le wasa no atu tamao le kalesia po mo dia foi se tu pala wa foi le ma au mal mimisia o le pai o le Samoa ia me se foi wo mai Maota tu paanga o ena lo fa mai fa mo le kalesia ia me se foi pa ia maulunga le tātou no, wharse la. Ia le ngata i lea, si moli foi le, whaftai te tāpua inga le tu malo. Taida. Ia lava lea, wale fio la inga sa tuala ma le la tu tama.
ia afia foi le taulangi ma le matua sa tuala ia la tai tu savailu ia ma le mamalu ia te o le faleaana ia ae le tapuaʻiga i fatafai taulaga i fia i totonu o le itumālō o loo nono manu ma tatalo i le atua ia ua se manuia mo le itumālō ia alofagia foi le atua o loo maua ai tala le faamaʻi o le misela o loo afia ai le tatou atunuu ia tatou tatalo tatou tuu i le atua o ia o loo iai faamanuiaga le a foi se galuega alii ma tamaitaʻi fomaʻi ia me se foi le taʻitaʻi o le mālō ma le atunuu ia tatou tatalo i le atua ia faasoa mai le manuia paʻi mai ona aolofa ina ia tafia esea lea faamaʻi ma le tatou atunuu ia lagona foi le ia o foi se faamafanafanaga i alo ma fanau i aiga ua amia le valaau paia le atua ona o lenei faamaʻi ia alofagia le atua ia faamafanafana ma i o tatou loto tetele ia e tatou faamoemoe le atua o le atua lava lo tatou tapisa ia o ia o loo ia le tali ma na faamanuiaga ina ia taulu galuega alii matamaitaʻi fomaʻi ia auala mai le manalile o le atua ia o le matou toe tala lenei afiafi laufioga to le afoa ia na usaunoa foi le fioga le atuavao moli le agaga faafetai laufioga le tapau faasina ia mesi foi le fioga ia ainū ona le tausala ona le galuega sa lua gapatia ai ia e mesi foi le tatou mafutaga i sini australia nei ia alofagia le atua o mea ua outou foaʻi ona le faamoemoe le ekalesia le suga le faafegaiga ma le ekalesia i falasela ia toe faatutumu atu o le atua o le matou tala lenei afiafi alofagia foi le matou toe taliu atu le utu ma matou toe foʻi i le tatou nuu ia ma se foi le tatou atunuu o tapuaʻi mai ia alofagia le atua faatasi mai le toe taliu atu o le faigamalaga tamanei o le ekalesia o le matou tala lea ma le agaga faaloalo ia manuia tele nei afiafi ma le tatou faamoemoe soifua ua malo le tanoa i laufioga i le tofi o le itumālō ia o te talitonu ia le agaga mauluga lava ia foʻi le viiga ma le faafetai le atua lea ua uli masao le faamoemoe ia te lē foli toseleni ua maua ia ona o le agaga lava le mamalu fo le atunuu ia mese lava alo ma fanau o le tatou nuu nei talitonu e se le maneia o le faamoemoe ia ae tumu lava ia alo ma fanau le nuu ia tatou ai anafi ia mo le foi le agaga faafetai ia te au nei ia veai ia uma sui o le fioga ia liganoa ia po le suga fai a NU le tausala faasalalau nei sa ma o hae fulu tulaʻi mai e fesoasoani ia me se foʻi ia le fetalaiga ia onofia ma le tausi ia fania po teisi pe ona lausi le fia ai ia le fetalaiga le falefitu ia alio manatia ia me se foʻi le fetalaiga ia liligotā le tofataulagi to le foa ia malona tausi ia ma matou nei momoli atu ai le matou agaga faafetai i faamoniaga uma lava na toua mai tatou pokalame nei ae masiosio matou aiga ia talitonu e lē masalosalo lava to le foa o te talitonu foʻi e lē uma le tatou mafutaga laga o tatou na faavae i le mafutaga na faia iesu keliso ia le afio iesu le lagi ia na faapea mai iesu e loa e tagata o outou o aʻu uso pe a outou fealofani i le agaga lenā ia faamalulua atu foʻi se tamafaiga vaivai le a se mea ua oo ai le tamafaiga o le tatou aiga nei ia o le tatou aiga i lē malaese ia fasitotai ia ma faleselauta ia o le aiga taulagi ia o le aiga lava e tasi pe ona iai le tofi o le tatou itumālō i le afioga ia vaopesuʻaga na ken poutoa ia o le aiga lava e tasi atou afio mai nei ia lea to te afio mai lava le aiga o vaopesuʻaga faapea le tuavao o le aiga lava tatou fanau ma le tafaʻifao Samoa ia salamasina pei ona faamatatalaina le tofā ia ausalilō i le luaʻi taimi na tatou feloaʻi ai sa tala le tatou agafa ma faataoto le alafale o le tatou aiga ia o te manatu ia ua malie foʻi ia le manu o Samoa ma le paia lasilasi o le atunuu na lolofi atu ana nafi i tou faalologa faatupu ma tou faalologa faaloalo lea o te talitonu ua silamio pe le fetalaiga ia saleʻamua ma tafia vai le vaoinu na ia atua i mea uma tou faia le nafi malo lava faafetai le fai ai nuu lelei ma le fai aiga lelei faafetai le alofa ia Samoa ua tuā
Whao lava mātua nafi le tele o whaaloalo le ngata le koko Samoa o masasainga o le DVD Blu-ray e tufafua ia e mese lava e alu tai whaalua o tonga e o lava i mea lofa ta i 5 la o i arto whaasoa ia e le 5 la tau se tonga ma se koko Samoa i Samoa e taunga tātele ia whamanuia le tua to he whaatumutumu me o tō whoina wato wanga lei i le maru le atunu ia o le pokalame lava o le o e karesia lava o le uto tonu ne ia o tātou mafuto no vingo le tua ia o la pese pea leo o umana na fufoina le karesia le lato TVT o meia i mo musu i se me te tala un whapele ni tupe ia ana nafila le anda tala to TVT ono to ate lea to se leni na mauai e whai e ringa alvenga le tua ia fo se e karesia o tu se farisa ma se maota ngal venga ono viiga o le atua i leo se viiga o sesi te leo temi lo mai e neia so ngā tupe mai fafo e mai le viiga o tangata so e mai tangata le leilo na pese so e mai tangata le leilo fai konseki so e mai tangata le leilo fai kifanga so e mai tangata te tenu ai ngotato ili so e mai fa pena na mai viiga o le atua ia le lau to va ai to afio to apate le usula na pese yo ia ono le fiafia o leo fiafia ina hausu isa na pese ia le leo le tatu pokalame e o maia tal ton ia tu yo va tatu va e fa pe ia mari to manuna o manu nei e se temi luma ia le lo foi polisione masina ia to mo foi malosi tatu to e felo e foi i leta usang fo a tonu la tatu le felo i se vi ingole tu la tatu flo i se tala fa le lotu le tu ia ne tu la ia ha to fa mai le tatu pokalame tatu to e felo e foi i se temi luma neta usang fo ia so fuia ma ia mangmia ngia fiara kiu faiva walo ia la go fiona ia pa singa no ko mai kai ko sala kai lava fiona ia no ia le ka ko fila le niu via le ka sanga ngai masaro la to pese da to fai pese lunga i lunga malai fatu ia tapule le lo fole malang le to natem ia le mai se so ta to ia so i fuia tai ia sai fo ia leo tu lai mata do TAIMI wa fuma 5 minuto o te ile tu la ia le la uso tu disi pese tato o fai pese mai i farsela ia on so ta tu le Samoa pe na masan ia Mama
Luas fulmane 2 minute ua te ai nei le tu lai valu na tau whaafonga mai musika mata ngofie ia ala au fai pese mai le kalesia katoliko fare se e lai le fanga pe ona o tau whaafonga mai ai i o la tau si ufofonga na ufionga le tapa ufasina ia talua i o le ua mafuta mai le fionga i le pule o le tatou kofa mo i wafate si ma le toru i Samoa fionga ia atanoa Crichton whaatalo whatoa i le anganga whaalo alo i lau fionga atanoa malo lava le soifua manuia malo fo i le tau atai malo le tau tua atunu talitonu atu neva lava le po ia o lo e tau mwhai lava ia uare whaafia ina o le whaafonga anga le malo le atunu i Samoa ia maisel tatou POLOKALAME masania ia le matau te to atolu atu fo i ma le whalitua le fionga le ali i whaipule le mai le tu malo le whanga ia vai la ala o fionga atanoa Crichton malo soifua manuia. Ya, o te whamalo atu fo i le neitu la o le fiafi a lau fionga a enu ia ele ngata fo i lea o le fionga fo i le ripule o le tātou POLOKALAME le neitu la o le fiafi le peia mau lunga fo i o le naitu o le vai ia e peia o na tau whaatasi ai fo i amanisi fo i o au tamali i mai Samoa nei malangatu o no le whaamo e peia o na sa iei le aso na nafi e fa pena fo no fatalo fatu i le paia maulunga o le tātou o tunu o pea le tafa o le nei la lo langi o lo e MAIMOA mai ai ia fa pena fo no fa fonga mai i lunga o le koufa mo i le nei tu la o le fiafi fa malo atu le soifo le lei ma le langi e mama via le lofa ma le anga le lei o le Atua i le na pule fa soifo i le mamanu i le nei fo i tu la o le fiafi. Ia, maro foi le saunoa atanoa te loa lea wa uti lava le tātou TAIMI e maro soi fua na whaataro whatu tau sala. Ia o le mato te awai ma le whaletua ia vai la fo ia pe no lau si le fia fo ia o le whaletua lea o le ali whaipule o le wafsuanga Ken Poutoa. Ia o le mato te whaatasi tātou studio tonu ia o le fia awai lava le tamaitai nei e fia whalongolongo atu tātou POLOKALAME Samoa la le whaina lea. Ai tu atu nea vanoa atanoa ia whapenaun whai mei tātou news masani Samoa ina so atu lema news o le fionga tausala pula fo se tala wa sau nia tausala mai alea ia tātou atanoa se o na po tātou POLOKALAME nei po ai tu atu nea vanoa i lau fionga. Amalo fa ya to le fo ma fa tala fa tu fo le nei tu la le fiafi le o fionga le fritua voilà ya malo le so fo le nei tu la le fiafi ya o le leito le fo le a sa o lo le tanto POLOKALAME tanto telefone nei o tu fantasia a wa fo le fa fonga mai le tanto o tunu i le nei TAIMI o le fiafi e o mai le o li nei o lima se fulu tanata o mali liu i le misela talu mai ona afia le tunu ule nei fa mai e o mai foi la i le uli nei o atu le tolu a fe lima se lau tolu se fulu tangata wa afia i le nei fa mai i upolu anto ai masavai e se lau iwa suluiva o lo ta fia i Maota ngase ngase o le tunu e au fia i le se lau ona su tolu o lo ta fia i le falema i tupo le msese me ole i matotua lua i le falema i fai tu malo i potasi fa i le falmai fa tu malo i la lomanu se fudu vanu falmai fa tu malo i le muenga lu e tu sivi ma le tasi i sa fotu e se fudu fitu o lo tinga ina ma o lo tau fia i le high dependency unit ma le ICU le fo i o lo tinga ina i ne tina ma itanga se to lua o tapu mi fo i le soifua malo lo ina ni fale o nisi tanga to lo foia pea whaalinga e mawhai ona la tu tonga fitia le misela ma ua to tele fo i tangata wanga iai ona o le fia maua se fisosoni e se whaalinga a le whatom silo le matanga ruenga o le soifua maloloina le ausa Dr. Takena Seri e le o iai se whaamaoninga whaasaya nisi e mautino ai pe mawhai ona tonga fitia i lea vai i le mai o le misela ua whaia fo i se wala awal li pāle mietu le epasa i lele malia le ngoi ua te tau nei o na tapuni e pisi misi a nei tangata tau whaavalea ai awe taloka. Ua whaamaro sia li teimi nei li whaasaina lea o tūpulanga e o antu li se furu iwa tau sanga e ao fia ai li whaatasi antu i no whanga e tūmutu moi tangata e iei whale sā o le maketi funga lei o le whale mai se i vanga na ai le au ngā se ngase ua lipo tia fo i le whaatonuina le li pālemia e tau fia ina mai ma tā puni
e tau mawhainga se li tau la sea, lea na ia longoina leo o mahea o na toe whaatangaina e tui le epa sai lele, lana au nanga e toe te talaina, ma wha au pea o na tong pitia tangata, o lo anga ia tu mo se soani. Ua tau fia mai e leo, il malai va lele i au kilani, le FIAFI nei se li talavau pe tusa ma le lusu 5 tau sanga le matua, ona o lona pese ma e leo tele i totonu o se va lele, o lo sa uniuni e tua au kilani mo faleolo i le tusa o le fa i le FIAFI nei. Ona o le pisa o leo tele, o lea alii, na whawhasota i iloa leo ma i atua iloa, ma ave ese mai lea alii, mai lea va lele. O lea alii o lea tu lai luma le whaamsinonga i manukau i se teimio lea soa taeao, ma na maua e foi o loo sa ilia uia iso natusi sai. O lea alii sa matua tau i leua, ma ua ovale o nā tele, ma sa matua i usu leo tele na pese ma vivii lea tunu o Samoa, ma whaafetaia i tangata i leo mai e asia si mai i nei. O le whaalavelave a tele o lea alii, na le fia i nisi o le au pasese ma vala au ailoa. Ia leo. Ua tolo poina nei le whaamsinonga maulunga i mulinuu e le fionga le tumaita i whaamsino i a mata tuatanga loa le mata upu lea o lo tūla i aile li o ko lani lam i tua inga o le fasiotinga o lo na tolua i a sau Justina sau i le tausanga na te nei. Whaalia e mata tuatanga loa i tu uma e lua o le whaamsinonga o le ato e longo mai i la tau se teimi o i luma pe a mahea o na ia ilo ina uma mōli mau ma whinaunga o le nei mata upu. Na whinau le tutangi na whao e kolani le maliu i lona tōrua i a sau ona o le maliu o sau e awa no ai a seta uma sau e pule ai o ia ona o lona tōrua whai poipo. Na sau no fo i le loia le tutangi e le i o kolani e wa ai sau a o ta oto ua maliu i le whale mai sa whapea lava o na inu pea manisi tangata na te na uma e le tūtete e le atu ua inga. Na sau noa mua tu le fionga le whaamsino mata tuatanga loa au nei manatu i tua lua e maua se whai unga mai a te ia aile i o ili ke usimasi. Ua whawai nei le malo e ala ilana komiti e whautuaina le malo i teimio whalawelawe whaafosei se ofisa whaapitoa e tau rai uma iai whisosoni mai le whalapatputonga matangata teito o tasi a wā Samoa a o whea ngai le atunu uma le pepesi o le whaamai o le misela. Sau no le te fono lea komiti a le malo ma o le whaururunga foi leo le matanga ruenga o le puna oa whaale natura ma le sio manga ulu Bismarck Crowley o le whamaino le ofisa fau o le whesosoni lea e mautino ai e o uma mai lava ma taunu uma le alofa tunoa ma le whesosoni e tangata a o whenga i Samoa ma lea whanawelawe. Sau no ulu e le o manana o e tue tula i mai le tūlanga lea na tupu i le tsunami o le tausanga i lua a Whemariva. Lea na tele le lofa tula i o malo tangata mwhara putonga peitai e tele lava e le i o mai o na sato e ave lava mawhao ngā e tangata sa lato a oina nei mea lofa a e le o peso soani i le mawhatiang o Samoa. Wa amata nei o na whaafso ta i e le o visa tangata mwhara putonga uma mai whafo o lo ngā lulue mo Samoa e tautala uma e tau mai ai i le ofisa whesosoni e le tūtau seleni ma o roa ina ia whaamawina ma whaailoa i se tūranga loa ia i se teimi o luma ia whesosoni. Na whaawai na fōi se tu stupe i whale tupa le Bank of South Pacific e te wina uma iai whesosoni mai Samoa mātu i whafo a wā ngā ruenga la vai o le whaamai o le misela i Samoa. Ia mai pe on whanolongo atu o whaamao ni mai nei le manu malo ai o le tausanga o Samoa lua whesuiva whono i whafo McFarlane Seumanu o le tausanga o le Pasifika po le Miss Pacific Islands lua whesuiva lua whelua sfulu. O le first runner-up o le tausanga o atunu o Solomona le tamaita ia Gladys Habu o nisi whamatalanga o le awinatu i se temi o i luma tātou talana mo le neitu la o le AFIAFI
ia manuia lava ia fa'asausauga a le tatou atunuu. Ia ua whaamaro lava le saunoa le whionga atanoa mo tātou tala ia leo tāpena atu fo i le whionga tausala ia inganoa ia nei tala mo saunia lau whionga wa fo i whafonga anga le tātou atanu i Samoa. Ia usi mai alau whaafonga Samoa nisi ni o tātou tala o whaion whaamaupopoina mai sini au se talia. Ia talua i o na o le pisi tele fo i o le tātou pokalame nei ia o le ana o le tasi tala i mea na tupu i le whai ungon nei vai aso. Awalawa ne ia te i mātou le li ie, a ia fo i atu lo VIVIIGA e whaavavau lava. A uma fo i se ngā luenga, o na whaapeane lea o mātou lava o tangata lea o ngā manatu nā malangona o le fiafia i le fionga le tofi o le tu malo o le whanga, le fionga i awa afusuanga ken poto ma le whalitua i awa e laa, le fionga i a le au toavau i la lio, tofa i a lilo wati ma le tausi i a Cecilia, sa lilo Filipo, talo le vavau ese, le sunga le taita i pese i a sa pona sa lilo wati ma le tina i a Ananiko, o le mamalo le au fai pese e me se fo ili e kalesia katoliko mai farise ila le fanga, ina ua mai ala latou wha moe moe, o le tatala ina o le latou CD ma le DVD, a tau fo ima le latou posiva ua sele ni le faisia ina o le ala ma le mila, wa tapua inga i le atua i le afio anga o farise ila. Mana ia le malu o le astona i le tumutumu mai o bo mai e masani, ai mese o le malu o halo matama whanau o le afio anga o farise ila, le afionga i a pātele maatusi mai le pulenga katoliko i Paramata, na ia talaina le sauninga o le talaina o le whamoemoe le kalesia i se whaingano tupupu, ma fafonga ina i fo i le malo le Samoa poto i le taina o pese o VIVIIGA o le atua o lo i le sitia le au fai pese mamalu. Le fio mai o le tofi o le itu malo, le matua taulangi i a wafusuanga, le fio o la ua matua o satuala, le atua vau ma whenunuti, a fio le ngafa ma le usoli, sunga samaila, la la tai to o maunga ma le fale whao le fale anga. O se wha moe moe mātango fie, talu ona whaia le aitu ai ngā wha moe moe, i sini au se talia nei, a wale ngata i le whainga mea alofa o le tatala ina o le tonga pa ia, ai ona i wha amomori fo i mai Samoa o le koko Samoa ma masi popo, a wā sa wha atofu lia i le mamalo le atunu, a wā le tau mawhtanga o le ti o le afiafi, whaftai le mamalo le atunu, ai mai se lava i alo matama whanau o le afio anga o whatse la, i le au malo si mamawai se sele ni e lata i le lima se fulu wa whetala, o upulawa le tusi, e sili le manuia o e foa ai, nai lo le na te talia, ina manuia fo ele to tali watu o le whainga malanga mamanu, i Samoa, i se asonu manai, talana, ia wala u whaafongfong mai Samoa, i mo tupu, i sini au se talia. Ia te talitonu atanoa, ia o le pomu le nā sa pai te tonu i sini au se talia le aso nafi, ia o le whaamoe moe o le nuu pele i whalese la uta, ia whaape nafo na lango moe le tato nuu i whalese la tai, ia o na pauana le pomu wasaunia e le whionga le tausala, ono o ia lea sa ngafa mo le aso tele o le tato nuu ana nafi, ia o te talitonu, le o whaafonga fore mamadu le atunu, a o le tūlanga pe na e whaasoa mai ai o te loa le wa whaaso solon te matan te le tātou misela ia wa iai foi ma le mafo mai a whina le a fia fo mai te le polato ni taunga pe le mo tātou nisi e whaapea foi mai wa a mata foi tau tupu mai melena tupu mai le tsunami ia o le mata whaatasi ma le whaletua ia vai la tūlanga le iai pe na saunu mo tātou news le tūlanga le whaapea o isi fo mai le whaapea mai palpia ave kaloka. O le sa o le tūlanga pe a whaapea moria. Atanoa? Malolo, whaftai ato le foa. Malolo whaftai. O te masalo, wai ia tātou talawhaitai taila o le isi li le lefa e le ngoi a fridge. Wa tele lava ia whaamtalanga ho ia o fai ho ile le pe ona ia ile
le tūlanga le anga iai le tangata fo le whaasala lau mai le tele, mai le TV tolu i o kilani i New Zealand. Ia lea na luatu le tangata le fia maua se whamtalanga fo le lolanga o lana tonga fitinga le whai fo le whaonga ina o le vailea. E ta ua ne o le can water fo le. Ia na whai la le o le whamtalanga i le mea la na tupu fo le. Whai loa le interview a le uso lea mana o loe tāwhia. Whaatonu mana tama fo le foi watu ia le tape foi le o le camera ale news hub le foi il TV tolu a New Zealand ia ave le foi le ave le tape ma talanga foi le ma apile tu sei fa mo le faingo le lipoti ia ave ana le faila ia le vaenga le na foi le o le avili la ia le hai komsino New Zealand longo ia lewa ua tau mo fai foi le fao e se ia foi ia mea whainga ruenga foi le sa tau fai e se tu whata se le li poti e le toi avi foa ia foi ia mea na ole mea le fai ila utala e tilo lungo le Facebook i le TAIMI LENEI e to tele foi le ia matua foi le na nga iai i fai le tong fitinga mai i le tau lea ma ua manuia mai e la tau tamaiti fo ie a lea la e pe fo na saunoia le fionga i le fionga le pulisili le matanga luenga le official soifua malo ina e le talitonuina ia le whaonga o le vailea o ne le ia se whamaoninga whasae nisi fo i lea e iloa ai e mawhainga tonga fitia ia le misela i vai le tau lea mai o te langona la ona a fai wa tau ma fai fo i le a fo i fai nisi awala fo i le awa pe al mafu anga la vo le mele o le si tau fa matala tu pele mele o le vai le ken ora le fo i le fa nga i le fo i fai antu le fo i e iei tangata le ua whaila tō post i lungo le Facebook fo le tau mai fo i o loo o manui ai ala tō whanau i le vaile o le ken ora pei o le saunoanga la le fionga i le lipa le mia na whaia ona le sa avatu le whatonunga e tapuni umai e tō inga pisi nisi lea i tū a inga fo i le rotonga fitinga ia ai se I fa nga I pe le tui le o lo una ia uma ia matu e fai tui le fanau e tapuni ia na ai la o tapuni ai manisi ai to e tala le pisi misi le ile o e tala lo ala le vai le ile ken water le le swa fa ia fridge ia ona o atu lo le ia I fa me o iwa o uma na to e mai le fatanga na mai le fionga le lipa le mia e to te tala ia la u ia la u tomu whainga lea e whai a salala mela la leo so mai ele whamtalanga lea li pa le mia ia si leo na mai loka a wā olo no winga ia wā lingwha mai pa le fionga le pa le mia e le isa na whamtalanga whapena o ia ioe I le ia e to te tala ia le afo I lana na ioinga lea e to e whai masalo I ngai sa wai le whamtalanga lea le fionga a fionga I le pa le mia a le mea manino a ia o le tau mawhainga tele le ia o le tau mawhai ina ia pai tui pui o whanau pai tui pui o whanau pe a whapea lava e leo lai loa le tina po le tama e le I whaia tui pui o le whanau o pei o le mea na leo lo una I le TAIMI LENEI ina ia whaia tui pui o le whanau ia pea ma le tasi le lua vai aso watoa effective mai le mea lea I le lua vai aso ai peo lo una I tele lava le nā leo o lo una ia I mātua le TAIMI LENEI ina ia whai tui pui o le whanau ina ia tau mwhai ei hoi lele ina ia whaasao mai ia tūpulanga o le tātou o tino ia peo ana māua mai hoi lele 5 ma le lua ia I lātou a māli liu mai toa tele lava ia o tamiti vaenga la iti lea mai le ono masina I le afo I le whātau sanga to tele nao I la tō lo mani liu I le afo I le TAIMI LENEI e leo sa tūranga
manuia o lo iai tātou tunu i le taimi lenei ae pau lava o lea ia alofangia ia e le atua le tulaga o lo iai le tātou tunu ia le ia se mea na o le tatalo lava e hoi ui mai ai le i finagalo alofa o le atua i le a fo'i le tātou tunu ia o le tulaga lenā pe aona ufai atu e toe fo'i la i le mea lea i le taumawhainga fo'i a le taumawhainga fo'i a le li lea le ua whaasa nei ona whai ia e tātou te leilo iai e tātou te leo ilo fo'i le finagalo le atua ma le tulaga o iai ia e pēlena ua tā o fia uma ia tonga fitinga ia e tau whai tua hoi lele ia ona o le manatu le nā ia no o le wa o le sila mea hoi lele wa o le a nga ia i mātua i le whale o le vaenga lea le whale o le tau lea ai you know wa vele na ma wa man tu ho le fa sai le temi nei i lalo le emergency loa le ia e le whai ona wha poto in tangata stotele i se no fo nga tasi ia a o le wa tu tangata ma watu la tu walo ma la tu whanau wa to tele i to tonu o le whale lea mai o so dia ila tu la fono le ua mo fatati mai voi lele ia one i tumu se no fanga tasi ia me se la o tangata le ua matu o tangata o mau le misela o tangata o le a mau ma tangata fato a mau ia ai o tu lo tele i lo il temile na ia le pepesi o le fol fama o per tu langa le nei o le tausu enga lava se fo misela ia alia lava wa ia fe matu la fono ia o le mate fatasi ma le fartua ia vai la e il tatonunga ia o ia tina mai Samoa o lo fresh lava i le misela ia le tu te tatono atanosi ofisilia tu al fartua ia vai la ken poto ia po le fartua foi le fai pule le fionga ia va suanga to le fo poto ia vai la ia me yeso sao tato po kalame po o e batoria o le sao no mai atano mai Samoa le aso fautuanga fa atinawa o le tina lava le to ia i alum fa na pepe light le aso fautuanga i lo fionga fartua le tofi le tu malo o le tu malo fa se la fa pele fanga le se fautuanga i tina po ta Filipinko po ani se e mana ia sao no mai fa fonga le maro le tunu o ko FM Samoa. Ja, malo whaftai lau whionga tau le fua, whaftai fu le whionga e atanoa mo le awanoa. Ja. E tatonu lava le manatu le pau lava le tūlanga fu i fia whaasoa, o le whaasoa le si whale tua na afia lo na alo le misela. Ja, o le whaamatalanga le whale tua, o ia sa tau si mai il whale mai si o na alo. Ja, e te ua watu le tala, e afia lana whanau tō lua. O lo na alo la ititi, ia ma le afini o lo na tamatama. Ia o le whapeta i te pepelo o wa aile se saole. Ia le whaupunga la le whamatalanga se whaletua i lana ia tonga fiti na whai ei. Nana latu lava, lomi lau tima lau nonu i lalo le vai, le paipa, o le itu la, whaatoto ma le fuesina, inu ma le Panadol, whaamoe. O le moli maula le whatua. Nana ala ala mai la vota maiti ne to olua. To e tau fetuli peila vai le se meo. Oso. E peila e te o watu se la ngona. E le tu ua lava le tui pui. O le mea moni lava ia o le mea te tau na whai. E langa e tate i loa foi. E iei lava mātua e pe e le anganga e musu e tui pui whana. Ia le lawa lia i mai nei whawhi tauli. Ia e ta tonu lava. E lo o tu ua o le e matua oa le tatou watu nuu i lau la au e tonga fiti ai. E ta tonu la e mulia i fo i le ia o ngatasi uma tonga fitinga i e lua. Awa ma o le si me ta tonta ita awa o le misela e sa o le fiva. Awa e mulia ai e waipe o na saunua e lua vai aso o tau ia effective le vai la au le tino le tamaititi. Ia au te iloa lava e iai lava le fofo o lota oto e te tonu o lau whanua Samoa. E o whaatasi nei tonga fitinga i lua. Ia o si ta itana tau talatala no atu. O al mea moni e le i whape wo o maile asia singa al misela nei ainga. Ia ai ta tonu tato te whaasoa. A wau ta ita fo i le Facebook ke le mamalama i le whaasoa le tunu. Ia ai ta tonu e pe ona tato ta tonu o le tatalo. Ia i o whaatasi talo ma tato ngaluenga.
Ia te tonu foi. O lo ta oto e lo whanua Samoa. E aua foi ni tu ua le tau mawhai mai al malo. Ia whai tui pui pui o le mea te tau ana whai. Ia ia tau mwhai fo ia. Ia te tala, ia fina ngalo o tina ma le tato watu nuu. I isi fo ia wa e te tonua. Ia ole lau nonu ama le lau ti. Whatuto o malfue saina. Ia ave ma le vai fiva pe awa pe o le pepe le whainga ingul pe ana daon. Ia. A wai tata tole tate ilo foi. A tau le fiva. Ia. Ile ia se si mea o le tamaititi foi o le pepe o lai. E leo mawhai o le tete e atu le tino o le tamaititi la ititi. Ile ia ungo whaama. Ia o si ata itana tatalatu. E te o whapewa. Ia e se manatu foi whaatupu manatu e o whaata si matonga fitinga fo mai. Ia e muli ia i fo mai. Ia la fo i ta vau mai tatou fo i vai Samoa. Na whaasino mai o tatou tua. Ia male anganga whaanoalo. Ia, malo le sa no e lau whianga le wharitua. Ia wa aile le rawa mawar tali o le misela atanoa. Ia o whaatasi la wawai la au fo mai. Ia ma tatou fo mai. Wa misela e fo mai nei. Ia o tatou lauti ana tatou wola mai ai o te talitonu. Ia ma nei a lawa ia ta ita ia. Aua ni whalpui se si ona nau ia pe a besia foi. Ma nei a ta tala pe la wanoa e awa le manuia mai tatou tui. Ia le manuia mai tatou vai Samoa. Ia te manatu lawe feta la ia ai ata whaalongo atu loa la whai morianga ono le tama whai e kiwal mise le wata whaanoa noa lava leo whaafonga le maro le atunu ia e se whautuanga mai fo i le whianga le whale tua ia vai la ia walau si le whia fo le atunu ia lona service tonu o Samoa mo meo whangu uma lava e batu i whama popo mai e le company le a vai la ia ma le li fai pule a mese fo ia le Western Union pa le Western Union ta puni le ono dia soto nai ia o televisi la ta pun fulua ia ne a vanoa tu atu atanoa ia na wa batu fa so tato POLOKALAME nei ia o te Australia foi le fiona fale tu matu maftanga nei ia o te no lava ita lava ia i sa wa manatu fa to tope on tato TAIMI te mana o ha o ita tala le vanoa ia o te lo foi le vai le o mano lo ai isi ia o nei lo le vai na mai ai Yesu tato mauale anga pongi fa atas o e la mo fia malo lo le vai ia anga ia o le manui ai anga i mai so so na malo ia fa so atu le tato POLOKALAME ia le tu atu ia ngano ia fa tai ia taton fo ia ai ele so manatu tele la fionga atanoa ia ai pe taton fo ia pe sa fo ia le fionga per mia le stain ona pe o tato pe afa tu ile kenkeng ai ngalo na ave te metiti fo mai me fa pena ele ase nga fo yor kenkeng le ia male pe fo ile fa malolong e talo fa malolong an le tu na ala fo ina sa ia li meta mai tai fo mai o le poto na mai le tu e o ia le au mai e mai ina le vai la au mal file mo fa file mo ngats ai mon nei tai mi atano ia tu atu le ava no e te sau no muli mai ai mai fa to fa mai foi le malo le atunu io no fa yasi pisi foi tato POLOKALAME ne ya so ta tono va fo io le ma sta to va no tele atano ma lo fa stai a no ia ai le fa wina le nepo e o bo se va mtalanga le fa ya tu le va en le lo tom fai foi le fai fo le an fo ile wale wo mai ni tanga tai le reporters ia mai fa fo ono mai lo le o fatala no ai va ai tu fo ile le ia fo ile le e sa wale fa matalanga ele o fetala fe ngai malanga nga le fai le ila le mana tu fo ile le e ma nei le tu ava no fo ile le pe ava ia tu le menuia ono le li potila le na fai el news apla le ai fo ia nusila o le li poti fo ile fa mai la tu la ia vai tu pa u fo le sto ina fo ile mena ta oto ai you know o le vala no to oto le se tonga fiti o fa ia ia fo ile mana tu la o imagery la o tu ina ata la a vi tu nui fa fo o ka se le menuia fo ile ai i lo ta mana tu as a tangata fo ile e whainga ruenga i to tonu o le media ia lo ta inga voi lele ia talo sei ta to tangata ia lo fa ia fo ia awole ta mo fai wai o mona solo mo ia newspaper o televisi o le tio o mona solo mai le fale o le fo le tole le pe mana o lele ia fa la tele le lo o la nga ruenga le fai ai ngalo ai e follow mai lai tua ia fa upungala ia media
wa alu nei ia tua fa le tonu ia ona tupu ole fa le tonu ma o te langona foi le na o se langona foi na le na o ile fionga le li pale mia ona ole tūlanga le wa vatu le sa wa tapu ele matanga ruenga ia tonga fitinga nei ele eise fa maoninga wa vatu le tapu ai saula le li le fa mai ia la wa umana fa tanga mai a ele li pale mia fa le unga ruenga ai le se fa tanga na vatu lo no winga ola ia fo ie ele o tala ile fa maoni o ilona fa maoni ma lo sa ia e ui la vai le ia tatu talu sia ia le fa me o le tūlanga o lo ia nei tono o le fo le tātou tengo tālo sia ia vale no o mai se taimi o le awha pēa o na mātu ai ia le tūlanga o lo ia le tātou le pangati o le tātou o tunu i le wha mai o lo iai ai wha tai atu mo le awanoa i le nei tūla o le po ia manue fo ia fufuanga o le nei a vai aso ai no u ia le ngata fo i na ala o fionga to le afoa ia ele ngata fo i na o le whainga malanga le fionga le fulitua ma le sui fo i o le tumalo ia maloto o malanga pe atu e taliu mai ia ala whapena pea ona tātou whelua i se teimi o ruma o le nei fo i vā iaso paso i fo ia la ia whaia sau nuanga wha mawai lo fionga le fulitua ma lo Samoa lo whaafonga mai tātou ALALEO nei i sau nuanga wha mawai fo ia ona fa i we le tatou po ia malo faftai lo fionga ilinga noa tu sai foi maleva noa ia ilo ia tia ufo se anga tonu o le wo mona sau no foi ma feta lai fo ia la fionga ia va fusuanga e mai se foi pa ia la silasi o le kalesi mai fale se la ia pa ole ia na le nganga o faftai ia tu tapo inga male lang sual tatou atunu atu sai foi mal fa mo le matou malanga mai ai ia faftai fo le fionga ia tu le foa mai se foi lo fionga ilinga noa mo lava noa faftai fo le fionga ia atanoa mo le tatou fa sausaunga fo il tatou atu no pele o Samoa ia manuia lava nei AFIAFI ma le nganga fa alo o si me tu no mo tatou ai le isauni fo i to fanga le po e le si tamalo e FIAFIA tele faiana tatalo pe a umanga luenga le aso te ina na ele ato lo na mafaufa le le lo na mafaufa ia o fia faila le talo to ina ilisiaso a o fa so isa lava le tata mai o le fa ili ale fa ili le le UP40 ia ma le pesela o le red wine ne o fa so isa italingo to ina ia fa pelo le upo talo to ina le tu ai fa time on ne yaso a wana al fa ili ale UP40 ia ma le word wine manuia lava fasausaunga Samoa ne yaso manuia fo i faiva matiu te masani ai ne va yaso tatou te whelo ai le va yaso e lawa fionga atanoa lo fatele atu fo i maua mo lawa fionga fa pea fo i le ai ngali ai mo nei taimi fa so i fua ia Samoa lo watu no pele ma ia ai ai no ilinga noa li tia sa vainaya